Ken ni jikku ma a di haba. Jukkun su haba. Ken ni sabare, jukkun su ma ken ton gonni. Ya ndai, Alla toxonu benu go maxa ti 99. O wo kun benu konni na kun wala ngala moxo siri. Illa gare ni mani. As-sabur. Ti Alla yani sabarana ɲaŋa. Ila jukku su hawani sabare. Ken ga ɲa ni ke, maxa duŋe ke, ay ken hurun da ko ken banga, an na duŋe ke, la. Sabari, an na batiyen dumandi, sabari, an na kuteyen toxono, ken palle sabari en kuteyen wono. Wala an ga na hay, an ga ɲi ku honu naxati, Ibrahim ken xeeru siya. Hikima be go ke di. Kuni gollo ayi, ho wa di keni ŋa ɲi me bagi. Na limanen kaxun dabari, na golli siren dabari, ke ŋa ɲi me bagi. Hadamaren me an ta kiŋen Alla ya bada ma ŋa na ken dabari. Ho wa di ke ŋa an tana, awa ke ŋa an tana, ana kere kere. Ke ni maniya, na me wasi ti tonŋun ŋa, na me wasi ti sabari. إذا جمع ذلك Ibra ke ga nda ka huma me ko me haqqen di. قد قام Ken kame a sigi نفسه ti Alla haqqen ŋa, a sigi ti Alla ko haqqen ŋa. Ke bire ŋa seren ka tu ni ni laxara. An ɲi me haqqen na kam maxa. Alla ko haqqen na kam maxa. An ga na ku jukuru na ti dabar na sondi ke bire ŋa himbe go ko ta no laxara a su kamanten so. Digamen pay a depenni, xa digamen pay a logontenni. Ko soranu, Makkan soranu ɲeni. Bon, honu ti ke xani Madina sora ɲi, an ta ɲana muhaliya, a li Makka do Madina su. Ya sora de bugu, i kembak ɲande. Hadamarenmen xa, an ga na wuru ta duna di, gilla an ga sare kota be, an kamana naxa seya de, an kamana sage halliya de, gilla an ga sare kota be. Ma ga nta himmenu ga toŋondi. Kun koni, i nta kamana diga halle, i nta kamana naxa. Masa i barajen ŋo kamana sahi, i golli sirun ŋo kamana jidi, i wo himmenu gollini. Hari i nda xaso waxati kebe, yaxe ŋure xoni i naxati illahu nga harsa. I hon nan xayaxundi sahandi ga himbe dabarni, a su ka manten ŋo dabarni nan kiniya, a ti manten ŋo sahini nan kiniya. To a komi Allah ga ti, ko da adamarenmen taga fi ahsan taqwim. Awa, a tilemu moxo siredi. Ken palle, o ra yanqandi katta wureran ko wureran kenŋa, ma ga nta toŋondi yemmu, a do golli sirñaŋanu, barajo kunda an ta kutini, a yenu me fajar. To da sere ga wa munda, xasoye nga wo himbe baka iya yaxe wuri a do soro maxa. Amma xa ken bugu ya Allah maxa. To da Allah mina hon baxati. An nan toŋondi ti Allah yi, an na golli sire dabari, an na sabariyen dabari, an na toŋu dabari. An ɲimme naxa, an do komun naxa, an do Allah naxa. Nda xasoyen do kontoyen do watten tarna hari buga maxa, an ta ho baga maxa xadi. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل. Allah di bone wo. لكل همزة. Bone, wala ke waylu ko tagabe, na ko tagabe. Allah ga wa konde birenu benu. A go jukkunu benu kon nan ka hay. Kuma ni moxo kunga de. Ken noxu jahannaba noxu ko ngi wani de. Ira gara ko a tana ko dangani. لكل همزة. A tawo aywa maxan sehindana ɲaŋe be su dangani. لمزة. A go seru lebu. A yanqa kodi. Umayya bun Khalaf, Walid bun Mughira, Makka ku a gollen ɲi maxan sehenden ŋa Allah faren ni sahabanu, i ya gollen ɲi ni lebuta. I na bugu bane, i na me ɲoxu, i na me komi, i yaxun ŋa, i doromun ŋa, i hiti ke xari. Daro wara koni, Allah ri maxan kuton koni. I gollen geminton ŋo, Allah faren do sahabanun ŋa, sellan ŋa. Kan noxondi, i gollen geminton ŋa ya, hari banan gundo di, i gollen geminton ŋa ya. Tura maxa sehende, na Allah ko mun lebu, ni toxon bonondi, ni botu buru, na garu saxiya, Waylun lak. Jahannaba ra ni noxu bure. A kaman digaran duni. Maxa seyinde ni junubu bure, junubu xoore. An na duran tuubu ɲa ɲaana. Na wasaye munda ko ne maxa ti wasaye mundi moxo be wara ken ko ni ken balle. Wonde bure xoore. Ara maxa seyinde na ŋasa. Maxa seyinde yemme nan to ko mana tere maxa seyinde. An ta lo lay no maxa seyinde. Ma xeeri xoore ni. Ni to ko mana maxa seyinde. Yo, a na komi i go ko mana kado ya kinan. Serun ga taxa an kanne maxa doron, ken baxa di mana kado ya kinan Allah ma. I ra leri bane ya yo, i ra leri du hilli ya yo, i ra misi bane ya yo, ken mu kendi Allah wo. Ina malikanu la ina golli sira sa hange maxa. Ŋa du ken na li de. Nan kuna to an ta fera. Nan yidi an ta fera. Wa maxa seyinde wo ken kinne maxa seyinde ho. I ga taxu an kamma bane, ken faxati ŋa, yo kuna taxa maxa. Yo kuna kutu bakki ku maxa, na taxa ŋe maxa. Na kutu bakki maxa, na taxa maxa. Yo ma sere be ga wa munda. I na hobugi konte ŋa. A mana maxa seyindi de. An ga ra joga bane, wa kutunu bakay. Ho ga nta maxa no yimme, an ga kona himbe maxa seye, wa junubu ŋutunu na taxa maxa. Wa kafa maxa. Ke biranŋa ke burendi de. La sere ni du moxo su maxa seyinde ŋa. Allah to da aya banen di. Yalli a li koda, an na an me adamarenmen karanten tiyeɲi ga. Bakar hitumo. Ken tala gara de. Ko birenŋa, a ga ntala nda na karanten tiyeɲi ga moxo be de. An ga na maxa seye, an pay kamana an karanten tiyeɲi ga. Sere tiyeɲi ga. A be xundeni de. Sir Allah ga ra maxa seyinde go noxo noxo, a na bexu. Ken ni yaxara ŋalli hakare go himbe walli. Yere a hay ga ra ko di jahannaba noxu yogo wono, a kama lono noyi. Allah komu, maxi maxa seye. Allah komu, maxi lebu. Maxi lebu. Aya ɲanka kuwa di, xa wo logene maxa seye ndanan su, lebu ndanan su, ɲoxu ndanan su. An ne nen ta taxunu, an ta taxunu, Allah ken ta taxunu, an ɲaxen ta taxunu. Awdo Allah komu bate. Lakali way. Allah bare, sallallahu alaihi wasallam di, Allah komun ko burun ɲani, himbenu tanga wi wure, namima ko. I wodo no kusiya, tugube, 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 kurutu, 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 woro no kusiya, woro no, yo baka, ina ke kallen ko, ina ke kallen ko. Na serun kiɲame bonondi den kamma, na serun kiɲame bonondi den kamma. Allah farinde kuɲeni Allah komun ko burunga. Wo kananu ŋa lambeya. الباغون على البراء. Aywa, an na gamundi, seru benu kullen ga ni, wo bakka kunga na lebu ŋa ra kunga. Birenga, Allah faran xati iyani, Allah komun ko burenga. Allah ti waylu ni da. Bira kiri wasa. Kiri wasa. Bismillah. الذي Ko danga soro Makka, i golle ni ke, Akhnas wonu, bun Surayqi, As wonu, bun Wa'il, Jumayyal wonu, ibn Muammar, nan i gamu wono. الذي a sere yemmiye, جمع مالا a kawmandi nabureya, وعدده nabure ke a ra yiriga. يحسب Dagi, dagi. Tawi, dagi. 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 Baba, baba. Yo, ndaw ya dagi. Yani. Da ka de ba. Anda. Anan, na, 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 na bakri da, na bakri da, na bakri da. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya. Na, na ba, ba. Ni la ken bara ni. Ya ko. Baba, allu gore. Allu gore, allu gore. Ko ina ma. Ko gore. Ama so gore. Abaraga. Gare na hurbi. Abaraga. No ga na sa, nda na hurbi. Agora ni ga. Gare na hurbi. Kuni ni ga. Ya ga na hurbi. Ayo. Ayo. Ya na ko. Ha? Ini suguni. بسم الله. الذي الذي, a ti, a ke ɲi, awa, yemme ŋa. جمع مالا. A kawmandi nabureya. وعدده. Na yiriga, na waranu ŋa. Nanti ŋo ke wallano, ke ga ni kita, ŋo ke ɲaana ke, an da ɲa kundu, na ɲa kundu. A go wo konni, a su kamundendi, Alla faaren konnaxu, a botu buruye, na saw, Alla faaren tinun xanne maxa. A do daru, a da xibaarun ko. Na naburen ka huma mi, lubada hinde gabe men. Yire xalle a ra moxon ku, وعدده, a ra ka huma mi na teni, na kitten saxundi. Ke ga na giri, ŋo ke ɲaana ke, nda na ke me kundu, ŋa ni la kundu. An na xoto na ɲa kundu, ŋa ni la kundu. Ke wure ku be no Makka, i moxo soronten ŋo Alla faaren do diina ke bononden xanne ma, moxon su di, moxon su di. Ti nene ŋa, ti nabure. Bismillah, ya sama fi a ginna giginiya wa. A samuyen sabuda nanti ke nabure ke, ke ɲani duman. A ke ŋa simman i nabure ke, na ken xoni toxono bane, ke biren ŋa, ke ɲan sigi gama kara, wa ke ɲan sigi xay ganta kala. كلا. A na ken toxono ŋa koy, nabure ganta sere maxa ŋu birene. Wa nda ya maxa an kan ko tanta kala. Ke biren ŋa, an nabure, a wara xeerin xanne maxa, a mundu mundu moxo siren ŋa, an na yiga yiga moxo siren ŋa. Kebda, an ta siga ŋa ta kalla, wa, an ta toxo karambaliya. A na ken. Bismillah. لينبذن. Wallahi, mo gara siri. في الحطمة. A yanqa himbenu di, a do maxan kutu ki go toxono sere su kam. Mo gara siri. في الحطمة. Moɲon ko, moɲon ko yangan xataye. وما Kama jahannaba noxu yugani. Ho ho ganda kiɲeno, awa moɲon ko, moɲon ko, ho ho dambe. Ken xa na gollen ken. وما أدراك, ya Rasulullah, man nan tuyindini, man ni moɲon ko, moɲon ko dingira ŋa. نار الله. Ti ken ni Allahu Taala yimbe ɲi. الموقدة. Ken yimbe a go kumini, a kuminde ŋono de, a wono har lenki. التي. A ken ni yimbe ya, تطلع. A wo yingini, على الأفئدة. A wa sondomen kamma, an katay bane, a katanga bane, a wo kinan sondomen, an katay bane. Ila ke yimbe, a to kama. Bira kebe, a ken gara, a ken maxay sembe. Ke biren ŋa, i sembe ŋa xembanga, mi ga wo sikki do Alla ko mun batte, moxo be ga li ke da, i wo ken konne da, moxo be ga li de wo ken ɲaniya. Ken ɲa sabu ni Alla wa a sembe balaxun koyne. Parce que golli buren su di yanga xata moxo ɲo jahannama. Da yimbe ni wono ken kabane a wa kani a kate bane a na mono ko. Ko sembe den da mono gane. Kibira amma sembe de. An na buren na ɲa maxa sembe ke biren ŋa a ro do Alla ra ken. Ken sembe. Bismillah. إنها. A ti ke yimbe harsa. مؤصدة, a ra ken soxonten ni. عليهم. I wanu kamma ni. بعمد. A wanu mo gondamanu di. A bamba bambanten ni. Ke suna maxan kuto. Aw yingini sondomen ŋa. A ra ken soxonten ŋo i ya. Wa i na gondamanu noxo ɲa di na bamba. Ken noxo bureni de. Ken noxo bureni. Alla Rasul sallallahu alaihi wasallam a ti, Alla wo malikanun xeyini, i ro yimbe hala halanu ŋorni, a do kontinu. Ke biren ŋa i ni i kamanu lo a noxon di, na hala hala ke genge tay, i kontinu kuya, na wu, a genge te mutu, na gondama ɲugo xa hana ŋuni, na wara ken noxon di, ken ni tiyo ŋa. Ke biren ŋa boten sarono, hanken sarono, laxiyaran sarono, i ga suno be di ken suno bugurantay. Alla ri toxono ŋa, a ra hijabu lo i di hinnayen naxa. Birande i ga ɲi himbenu torono, i ga ɲi maxantene, i ga ɲi lebunu, kunni arjannandi, i wi lungoyendi, i wi daxamendi. Ku kamanu, wurugi hawanden taxa kiɲeni ya ken palle, digamen kuti, i do taga fon kunaxa. يكون كلامهم ذخيرة. Ma ganta xasa xanne, gutuma xanne, gasa xasa xanne, gutuma xanne. ولذلك Ti Allah faren na da, ti Allah faren da Allah hayga da kenya koda digamen ti إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. A gengende, a soxonte ni ya, gondama bambanto di. قيل إن النار داخل العمد، فهم داخله. Allah ga ndo. Ila ko mun toxono de. Allah ko mun toxono de. Allah ko mun toxono. Ma sende toxono de. Ko le mun den toxono. An na bure maxa wara Allah ko mun xanne maxa de. Mo ke ɲaana hulani ya ti ke ya. Maxa ke daba. Ki de lumunda ndi ti garenga na burenga maxa. Sorum pakken liga ti na burenga maxa. Kanu de. Allah ma hoto Qur'an ni. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. سورة الفيل. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر. Ya Rasulullah, an ke ma ŋarindi wa? كيف. Moxon be, فعل ربك. An kaman ga ra ken golli. بأصحاب الفيل. I suwe dunkonun ŋa, ya Rasulullah. Amma ke wari. ألم يجعل كيدهم. Ke wallin sankay ilmiya. Yalla amma tuwa, an taro yaxe ŋallen ŋa. Allah fare ma wa, a ɲa na to Allah fare ma bange. Xa yalli amma tuwa. Kida kaydi de, ke gollin kaydi de. Bismillah. ألم يجعل كيدهم. Yalli Allahu Taala ma i dabari bure ɲa wa? في تضليل. Aywa, a ga wo, aw kasara, kasara ni, i ga ra here be ɲa. Araba ku xanne maxa, Alkaba xanne maxa. Ari xoyen tu yalli Allah ma ɲa kuye ŋa wa, Allah ra ɲa koy a ga ma ɲa. Bismillah. وأرسل طيرا. Allahu Taala kindi kampi honu ya. عليهم. Awa ke jama bure maxandi. أبابيل. Kun yeli mu hana i gabi, gabi, gabi ni mo se. ترميهم. Yeli mu kunya i wo i gullana. بحجارة. I annaga awa tigideya. من سجيل. Ken kahana ni da ɲaɲa deji. فجعلهم. Allahu Taala ra, aywa, ke jama bure ko mande ɲa. كعصف. Ko mi, aywa, yille dare kante. مأكول. Da banu ŋa na yiga waxati kebe. Yille dare kante, da banu ŋa na wara da ɲana xamo. I na ko xoto. An hasu bol. To da Allah ni ke mo. Ko yaxene, i ti o nda kiɲe to, o na ko. To ha ma konne. Awa, n ke ti xaramoxonu ma konni, awa yi tuma la to. Ken kona ɲi ga ligera. Aywa, ki to na ko. O na be. Ken balle, a ma dalla, xaramoxonu tura ko. Ko yaxene. وحاصل تفصيلها. Adima da mo. وحاصل تفصيلها على ما ذكره محمد بن إسحاق. Ati awwala ngalaye ke, awa, komi Muhammadu ga ko ni moxo be Ishaqa renme. عن سعيد بن Muhammad bin Ishaqa, a kinni hadam, Islamaxun tarixu, a kinni moxo siri. Kere kere yema al-Waqa'i. Gajallaku, a do himme ni ga ɲa, a kun moxo ku xibaru, a kin gana kere kere himme ni kin. عن سعيد. A bira riga Sa'id bin Jubair ya, a do Ikrimatu. عن ابن عباس. Kinda riga Ibn Abbas radiyallahu anhu. أن النجاشي. Ni Najasi be ga ni Habsatu ga ni gonga. وهو Ke Najasi to ni Ashamatu. Najasi be ga tonŋundi ti Alla faaren ŋa ken kisima ya ni. Parce que himbe ga tonŋundi ti Alla faaren ŋa ken kisima. Bo ken ɲa xibaare hay ke. Himbe ga tonŋundi ti Alla faaren sallallahu alaihi wasallam, ken xibaare liŋe ko ni. Nxa ke xibaare bure ŋa na ko ni. كان بعث أبرهة أميرا على اليمن. A ti, a ken be hake ke waxati ŋa Abrahatu, a da ken ɲa gouverneur ŋa Yamani jamanen kamma. Ken ba da ŋa di Yamani, a ko min lenki lenki, o go Arabu jamanu su konni, an da bugu himmini go Shamiya, an da bugu kuma, kun su go Yamani xana kampe ŋure, ke kota. Comme waxati ya tuwa gouverneur ni Dakar. O jamanu ko su, o mante o ni kampe ŋure. Fadi bila ke Bamako, fadi bila ke no kutana. Ege wure ni, Habsha, hankaɲe di kota yugo yi, duna Byzantin ɲa ni. Mi ɲi gara ihtilalu na colonisation ɲa waxati. I colonie kiɲe, i marande kiɲe ma Arabu no kuma. Ken paxati ŋa, an ga na duna hankanun jaate, i wo jaate na di. Hata binnu ɲeni, i na hata miraye. فأقام به واستقامت له الكلمة. Ke biren ŋa na ken toxo Yamani, a taxuno, a digan xanne, a ni himbe ko kiɲe ndabarni. ثم إنه رأى الناس Na toxo ken lisa, a ya wo tewma, ki waxati ŋa na kiɲe, i wonni Makka, i wonni Alkaba, awa, i wonni Alkaba. Comme a ken bidi Arabu ya, Arabu num pasi da, ko golle sabuda. ثم بنى كنيسة A xara batiraji ko dabari, awa Sana'a, Yaman diga xoren ŋa. وكتب إلى A ra hare kai katta hankama xoren ŋa. إني قد بنيت Ashamatu ya, a ti ke da awa batira xore dabaranda Sana'a. لم يبن الملك مثلها. لم يبن. Imame taga li maliki tunka da hina, nda kebe taganda batirai, ame ma dabaru tunka ma hina. ولست منتهيا. Ke biren ŋa n xanta golle ke da ke walla, min ga ra Arabu tijanu su yilla katta an da ke kombe. فسمع به مالك بن كنانة. Koloni koni. Colonialiste, i golle ni ke baane yayi. I ga diga an noxun ŋa, ko sere be ga ndayno, nta ko faga ma ba. I me hasidinta. I ga diga noxo wo noxo, a ga hosire, a ga dambe, a ga lada, a ga dina, i na bono dina, ni xallen, i xallen ni hanka, i hanka no i dina ɲa woni mo, i ga wo noxo wo noxo. Woti ra kenda dina mbidi gare. I hanka ke, a do dina be ga wi maxa, i do ke ɲa woto. Gilli bara yo ke moxo di. E an ge won noxo, i wa marandi. I batiyan, i wo batiye be ɲaana, ken batiyan ŋa futa hullandi. Ŋa me dabarni, wanta tumene, ni ŋa ni xalle ke bonondi maxa. فسمع به مالك بن Aran ke digame ke ɲa laburiye ŋa. Arabu mugo no, Malik bun Kinana, kene digame ke mugo. فخرج لها ليلا. Wuron di ken pay ga bugu katta ke katta bana kombe ya. A ga bugu waxati ke be ara no. فنطق بالعذرة. Aywa, an na jamu, ar saxe ɲa di, na here ɲa na betexe, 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 an no ko su ka mandenga. فبلغ ذلك أبا. Bala ken Arabu ni. A ga na wa koyne, an da nke ni soroyen su ka mande. O ku ɲaga jerla ɲande. An ga ndaro Alkaba xente me ya ko Arabu maxa. Yire no ku joxe. Ken kota Alkaba har ban gide kante, ken kulle kante, xa noxo be gari, Alla na daga taxu koy Arabu ma bi gam ba. فبلغ ذلك أبرهة. Abrahata da ke mugu. فقال: من اجترأ علي؟ A ti kon sabi nge ma go ke dabar. قيل له: صنع ذلك رجل من العرب. Wana dabar na sabunya awa kombe ke be an ka ti an awa an ta ko kono ma nganda tugum boy. Ken kanna mu wani de. فحلف أبرهة a xa kuna nanti ke bire na ga ne kunduma, n ke kombe ke sigi ɲa to kono, na ga yilla tin pere numa, xa ga ne ke mo di ngora kombe ke karaba kan. فكتب إلى النجاشي يخبره بذلك. Awa, hanke waxati ke be a bada kan sa ka ta hanka ba xorenga na xibaren kara, ngara kombe be dabari ila kiyayi. Ke bire ŋa n xa kuna na jummuda Arabun noxu ke kombe ke ŋa karama bakano tabane. فسأله أن يبعث إليه بفيل. Ko yibe munna maxa da a wo turu ŋa la katinga. وكان فيلا يقال له محمود. Ke bire ŋa turu ku, aywa, ho wa di wa ke Mahmuda. وكان فيلا لم ير لم يرى Ke kota ŋa, a menta, a menta. Horo yendi, a do hatendi, sere ma ni wari hina ke kota ŋa, ken ture ni wo turu kudi. Turu ko kamulu hilwani, konti yewu, konti sipo. Ala kulli hal, ture koni wadi, ken kota ŋa, sere ma ni wari hina. Ture ŋo ken kota gajallaŋa, comme lenki sari ŋo no moxo be. Sari ɲo ture ŋo leɲana. Kobi karay, kobi xosoy, ken kota kobi ɲawo na dinga xorun kura. Indare yi na kacce siti ture ŋa na seri kobi ke. Ture ŋa tere tay bane, aw kenne. Aw, wa walla ture ŋa ne, awa xa tarankaji, ka hanta ho ɲane, tammen ta ho ɲane, bunnen ta ho ɲane, wa hakaza. Ture ŋo leɲi ke ken kota. Har sisa, yo sarin pankan kancene ture ni. Yo mobili go kancene singa, o di sinu hilli, sinu sikki, sinu naxati. Mbe sari go kancene har lenki ture ni. O di ke ture haqa ya hankana di. أخرج، فبعث إليه، فأخرج أبرهة من الحبشة. A ra turu go wara gatay, a ri moxon surondi. سائرا إلى مكة. I wara Makka kanne maxa. أخرج معه بالفيل. فسمعت العرب بذلك فعظموه ورأوا جهاده حقا عليهم. Ke biren Arabu ŋa ra mugu tari moxon surondi, a wara aljaba gundiyen kanne maxa, ke xa hana xoro Arabu maxa. Arabu ɲimera wari ke ta o wajibi ŋa ni ke be ya, o no se ko ɲa, o no du ko. Haro gande ko ke ya. فأخرج ملك من ملوك اليمن. Ke biren Yamani kunkanu ɲa, ha? يقال له ذو نفر. Ke biren Yamani kunkanu ɲa, wo toxo baka, wo toxo baka, ke kota ho no ذو نفر, ko ken sere sinte. لمن أطاعه من قومه. Ado a ga ra jama be kana ga huduya. فقاتله فهزمه. Aywa, kun ko ni da Abrahat gaja, Abrahat kata kuma. فأخذ ذو نفر فقال لأبرهة. A ra ذو نفر yemeriga. فقال لأبرهة: يا أيها الملك، A ti Abraha, a ti hangama, ŋa munda ni ke toxono. فإن بقى، An ga ni ke to, an ga ni kari, ken nan pasa an ga ni kari. فاستحياه. A ra ken toxono, a ra ke biren, a ra siti. وكان أبرهة رجلا حليما. Awa, sere be ga ni tomu tomu, a juku wa ma ku to ti no wa huma. ثم سار حتى إذا دنا Ke biren ŋa ni diga dembayi, i ga tinto Xasami gon kata wuranga. خرج إليه. Kun kana awa no koy wono go habibi Xasami ke, ken karo Xasami qabla ku, i do jama gabe. Ndi Arabu ma, kun kada gemu, aywa, a kata kun kana. A ra kun kana, aywa, kana gelli ga no faydu. أيها الملك. A kati hangama, nge toxono, yo awa ŋuɲe keto. فاستبقاه. Digaran do bugura, kono gunne ni nge wato nge toxono, a ra ken xa toxono. إذ مر بطائف. Ke biren ŋa, i danginte, i dangi do Taifa yi. إليه مسعود بن Kun xa kana nge ni Mas'ud ibn Mughayyis. من سقيف. Taifa ko xa bugu i di jama. فقال: أيها الملك، نحن عبيدك. Ken koni da te hangama, a ti o ku koni nan ko muni. ليس عندنا خلاف. O kun ta an sogini. إنما تريد البيت الذي في مكة. Ko be be wo Makka, an da kina kanne maxa. نحن نبعث معك. Ke biren ŋa, o suru ka fama ni be go fillen ko ina. فبعثوا معه أبا غالب. Kun da suru go ka hay, kin suru di, aywa, hoy ŋa di, Abara Ghalu kendi. مولى له. Ko mo horon de wani. فخرج حتى إذا كان بالمغمس. Aywa, i ga tiyen no kudo to ngani Muhammadu. مات. Aywa, Abu Ragal ke karani to no. وهو الذي يرجم. Abu Ragal, awa, arange golle bure sabu dangani, arange none sabu dangani, harsa, a kaburu mo ken no, ko soro ne dangini, i wa bulla, yani, yugo be ga ware, alkaba gurjandanan kane, a kaburu ɲa hayke. Wa kebili presidente. فبعث أبرهة رجلا من الحبشة. Ke biren ŋa Abrahatu, a da Habasha ni yugonu, a ra ken xi. يقال له A toxo ni Aswad bin Mas'udi, a ra ken do, awa jaman yugo wara jaman kane. A ti ken da ken na bami, aywa, suru kamma, wara bami ko ni sisa moxo ye, wani na ke moxo ni. Inda taxe be wari, kuku be wari, awa na jamu yo kun konu, na burundo hoyi wi kapamiya. Bo ken noxon di sa, ken da ni tindo bati, kurumin dun konu, i na burundo, i hoyinu, i da kahuma meya. وأصاب Ken noxon di, Abdul Muttalib, awa, a kabu hilli ndugo me ni, awa, ken moxon di. وإن أبرهة أرسل حنا Ke biren ŋa, i wuce ga ɲa Abraha to, a ra honana himbiya ke, a ra ken kata Makka ko ma. سل عن شريفها. A ti an ga na diga Makka sere wurginten tirinde ɲa. وأبلغه ما أرسل. Ken palle n ga wo, aywa, himbe ga i maxa na kanda, an ŋo ken ko na da. أخبره أني لم An ga konna da, an ga na wori waxati ke be, sinke mari gajaŋe sabu da. إنما جئت لهدم هذا البيت. Li doro konpe be ga no ŋa gurjana. فانطلق حتى دخل مكة. Ŋa na ŋo sagene. Aywa, ke biren ŋa, Hunanatu a ri Makka. فلقي عبد المطلب. I ra, a ra sirri ɲa, ko ni digin sere xoren ŋa, i ra Abdul Muttalib koy. إن الملك A ti hankama be, a su ga wari yen xibaaren tu, a gilla go kille, أخبرك أنه لم A ri ŋa ra kata na ti mari gajaŋe xanne ma de, mata ga ndi gaja. إن أنطلق Inna i ke ri ya, i wo ti konpe ke a gurja, inda tilabane, i wo digana, inda ho ɲaana. فقال عبد المطلب. Abdul Muttalib ti Hunanatu danŋa ni. ما له عندنا قتال. Aywa, an ta gajaŋe ni no xa maxa katiya. ولا لنا يدان ندفعه عما جاء له. Basa tembe ko kudi o ga ra wa gajaŋe ti ke be ya. A ga ri himbe sabu da o ra nta kabane xa. إن هذا البيت O wo himbe konna da na ka da konpe Alla ya konto horomanten ni, Alla xana Ibrahima da konpe siri. فإن يمنعه Alla ga na ro a di konpe di horomin na ga ke biren ŋa a ɲi me Alla ya ni. An da buwara na ga ɲi me ga a ni sago ɲa di Alla ya ho. والله ما لنا Nxa n kuna ti Alla koni ya, senben to kuda, moxo be wo ga wo na do Alla konpe na ga de. قال فانطلق معي إليه. A ti ke biren ŋa, o n diga do me sa a ɲi me na ke koni. فزعم بعض العلماء أنه Aywa, yere ti sa ko mo ke sa ni ko koni yere, ti digante, Alla baran ke sima, a do Hunanatu, i digante, i ga ni baxalle, a ga ri baxalle be, an na ga mundi, awa, ti, awa, i sodu baxalle ke kama. فركب معه بعض بنيه حتى قدم العسكر. Ke biren ŋa, i ga siku, Alla faran kisima, a ro mun yugun, a ra kun kahiya, i ri mi ga worni, kure la ke masela na. وكان ذو نفر صديقا Zu Nafari ni Abdul Muttalib mi ɲaŋe ni, Zu Nafari holo be ga bugu na hankama bure ke gaja a ga ra riga. فقال يا ذا نفر. A ta daga ni Zu Nafari. Aywa, Alla wonna hasrono higedi wa. أي نفع فيما نزل بنا. قال أنا رجل عسير. A ta daga ni Abdul Muttalib, nge yimme na katti ɲa yi de. Tawra, nge yimme maxa, ngo kalla soxo ba ke wa, ngo kalla nelle ŋa wa, nge ntara batel du yi de, o go hola na gemu, na gaja, a ri nge kuren su kari, a ri nge me ba. Nge nta ko kalle mo ɲaana moxo be. Kembe ŋa Alla nta hari bani sorno Alla. ولكن سأبعث إلى Awa yugo wono, aywa, a toxon ti Ali. Awa turi ku hinna ke ɲa maxa. Wucce ke noxon di ken kata ɲa ni mi ɲaŋi ŋa. N koni wa konni ken da, na an ke ni mi ɲaŋi yugo yi, an ka, an da kata holgo dabar na da an kama kuma, a na ken dabari. Illa o ɲa sabu ya, an na kata kita. Ya ho, a ra wa n pin ko na da, nan daro ta hun ko yi, an ga ni sere be, killa o ke ɲa, illa o ke bere ɲa na da. قال فأرسل إلى أبي Awa, qissa gumu mobini, ke biren ŋa, aywa, Zu Nafari, a ra haren ŋa ra katta turen kana, nke ke ya ture ke. هذا سيد قريش. Ke Quraysh ka gumeni. وصاحب غير مكة. Gumeni ni, Makka sete gumeni ke ay, awo turu ɲigandini, gidendi, awo gundu honu ɲigandini, awo turu ɲigandini, ŋendi, awo gundu honu ɲigandini, gidendi. وقد أصاب الملك Aywa, hankaman na kafu yugo meri gada. فإن استطعت أن تنفعه An ga na katta na yugo ken na ha, hankaman ni, a na naburu sagay, nge mi ɲaŋe ɲeni, wa ken na linda. An ga na xeeri be ɲa da, an da ɲi da. فدخل أنيس على أبرهة فقال. Awa, ke biren ŋa yugo kiri ro hankaman kamma kati laga kiɲe. A ti hankama, yugo be haygari, Quraysi kanan ke ɲeni, Makka sete gume ɲeni. Aw jaman ɲigandini sendi, aw gundu ho ɲigandini giden kamma. Awa munda illo an kamma. Nge wa munda ma an na munda allo an kamma. فيكلمك. A ke a ga na sehe. فلما جاء غير ناصب لك. A ti, aywa. جاء غير ناصب لك. A ma ra an dangani nanti wo sikkan kane de. ولا مخالف عليك. A ma ra an soxe xana. فأذن له. Ke biren ŋa munda maxa an nan binga da. وكان عبد المطلب رجلا جسيما. Abdul Muttalib ni sere hate dunkeyani, a tagumancanten ni, a tagayi, a taga moxon sire ni, moxo siri, moxo siri. فلما رآه أبرهة Awa, a ro, a ga ro bira ke be, Abrahata ga ra wari. وأكرمه. A ra daro. أن يجلس تحته. Aywa, manku. أن يجلس تحته. Aw gilla kayinga, a ya ŋa saxay. Aywa, i ken taxu kamundi, ken taxu wurerandi. A ni ma an kora kenda. وكره أن تراه الحبشة. Iyo, ka kenda, a ni ke man taxu kamundi do me, ken kamalu mada. فجلس على بساطه. Ke bire a yi me yanka nan taxu baydon kamma, a do Allah faaren بجنبه. Ne tate nga tate tate. فقال لترجمانه: قل له ما حاجتك إلى الملك. A ti i biran kiɲandanan da, a ko Arabu yugo ke dangani, ti yalli mani hajune. فقال له الترجمان ذلك. Aywa, ya digamen kendi. فقال عبد المطلب: حاجتي إلى الملك أن يرد علي مائتي ساغين أصابها. Kamun li ɲogome be riga. Anin kalle ke saginga. فقال ترجمانه: قل له قد كنت أعجبتني حين رأيتك. A xa ti digan kiɲandanan da, a ko yugo be da ti n ga ra wari, a ni ŋari la mo ma hinga in kaba ko. ولقد زهدت الآن فيك. A ka da ti n baray, ta hin ta ni daga. قال: لم؟ قال: A kiɲandayi, Abu Talib ta da ti man ta da. هو A ti a sabu ni himbe ga ni baranda nga, nge ni min ni kompe be ga nan gen dinanga. ودين آبائك، وهو دأبكم وعصمتكم لأهلكم. A ga hin suwani. وعصمتكم لأهلكم. لم تكلمني فيه وتكلمني في مائتي بعير أصابتها لك؟ Alli na wure biya kinda, nda ken bo sanga ya. An ga tu, an da wutu ne himbe sele. قال عبد المطلب: أنا رب هذه الإبل. Ara tongol. Ara tongol. Nga himbe wonni kada, an ta ken. Siriran de men kanne ma. Sirun girin na kompe be kanne ma, irin gaja kile ni girin ma. Nge tiɲangi ni me, an ga dara nge no ma ni ko biya ko ni da. Ara tongol. Ka tungu mana. Tungu ga be ni. Abdul Muttalib xa da ga ni, a di tungu. أنا رب هذه الإبل. Ke kamu ni ɲogome be n ga ra hi kan nan ke a ho ni ɲogome. ولهذا البيت رب. Kompe be an ga ra ke ni ko, kamane kompe ke ma ke ho. Ken kamane woni ro an do kompe ke na. قال: ما كان ليمنعه مني؟ A ti kamane nta ma himbe ga ra woni gira. قال: فأنت وذاك. Abu, Allah bari kuma da nan ni, ngen ta jaabi kenga, kenga ndo ken kamane na. فأمر بإبله فردت عليه. Yani, i ga ja. فلما ردت الإبل. Maqam hadith, kenna ya ti harenda. O kunta gajena, den toda, dabarinta. Kompe kamane mu, anda buwara na, anime. A ganda no na, anime. Ko kini hare. Ba kira gara ni ke mo ni ga duniya nan ke barana. Ke bire na akara. Ke do jawu de ga ba. Ana ko. Kamane wa yi ya ho ni ke ko ke ni ga ke ni. Ke kam wono na. Amma ko ire nan ti anda lumada a wono, a ma lumada a. Ke a ko ko. Ataran sa ko ni na. A ti ke na na, a ya mo ga. An ko pakata, an ko pakata. Aran wo ni. فلما ردت الإبل على عبد المطلب خرج. Abdul Muttalib ya, Abdul Muttalib mu. فأخبر قريش الخبر. A diga mo ko ne Quraysh. أمرهم أن يتفرغوا في الشعاب. Ke bire na a Quraysh ya mari na ti ke bire na. Hasanki. في الشعاب. Karo gilindi. ويتحرزوا في رؤوس الجبال خوفا عليهم. Kisindi, gidun kamma. من معرة الحبشة. Parce que kure, a kure ni gacce. ففعلوا. Hankama woni woni nta hure ɲana, kama tige sere, ka kulle mun daro. I wo hayni, i wo korni, i wo xenne. Ke bire ŋa, kin gaccen sabuda. A sanke, xara dibe duron to. ففعلوا. Makkanko na dabar ke moxo di. فأتى عبد المطلب وأخذ حلقة الباب. Abdul Muttalib ke, wa ga ɲa waxati ke be, a ri Alkaba banŋe ke ya, Alkaba banŋe ke gudon guda be haye, وجعل يدعو. A ra gudon guda ke riga. فلما فرغ من دعائه توجه إلى بعض تلك الوجوه مع قومه. Ke be ŋa gudon guda ke wa ma, a ra Alla ɲaaga, na Alla xiri. A ga tilayi Alla ɲaaga, inde Alla xiri ŋa waxati ke be. Ke be ŋa a diga ro gunne ke ya ga yugoy. أصبح أبرهة بالمغرب. Wa jabira yugoy. Alkaba bahen noxu. Kere kere ya maxa. Inda alhalaqa. Gudon guda ke noxu ŋa. Do jabira yugoy. Alkaba ni Alla konpe ni, Alla konpe be gandara. Konpe ke noxu gabe wono kere kere ya maxa ken do jabira. Koy sile ke be go tayenga. Koy tardanŋe noxu, koy bahe noxu. Amma Hajarul Aswad xoni, ken ni duwawu jaabiran, duwawu jaabiran. Adi, honu sabana, ken ni konpe bane, hinu sikki na ngati way. I ho sabana. Honu di ken ɲa baka. Wa honu sabana. Honu sabana. Honu nan pasumi. وأصبح أبرهة بالمغمس. Ke surani noxu be ga ni Mugammas ya, o ga ti yugo ke kara noxu be Abrahata ke ta xoni, yillen kare, a wo no sisa. قد تهيأ للدخول. A ri moxo surani no ɲi Makka ro yenda. تهيأ جيشه وهيأ فيله. A ri kuren dabari na turu ku moxon surondi. وكان فيلا لم يرافقه. O ra ko moxo be ture ɲa di ke ko dan na sema me wari, daro lo sembe. ويقال كانت الأفيال 12 i gabeni. فأقبل النفيل إلى Ke biren ŋa Nufaylu be ga koni sisa, an daga mundi awa, ken ga ni Taifa kanan ken ŋa, aywa, a jonkoy katta ture ke ho xoren ŋa. ثم أخذ بأذنه. A ra ture ke tarolli ga. فقال له: ابرك محمودا. Turen da, awa ti bihi, maxa giri de. وارجع رشيدا. An ga na ken ɲa, an taga moxo wo suruna de. وإنك ببلد الله الحرام. An na tu, an ga nta tu, an pay Alla debe ni, Alla debe be, Alla ga Alla horoma de. فبرك. A ke koni turen da bane, turen tusi. فبعثوه فأبى. I ra ɲa moxo moxo ti wa gindini, turen ma gindini. فضربوه بالمعلول في رأسه. I ra kasu moxo moxo bil ma'awili, awa ti mexen gumanu ŋa, i yonkola ɲimini a bara gini. فدخل محجانه تحت مراقه ومرافقه. I ra mexen londi. فدخل محجانه تحت مراقه، تحت مراقه ومرافقه. I ra mexun londi turen noxo mullun ŋure na kanundi. لم ليقوم. Sabura, aywa, a na giri, a ma giri, a ma kanu, a bara. فوجهوه I nda ɲa koy i ga jonkoyini Yamani killen ŋa, a wo gilli na wuru. I nda jonkoyi Makka, awa do bange wo bange ya, a wo wurunda do ken bange. Nxa i nda jonkoyi kata hurumin koni bange ŋa bane, a wo bibbi, a wo balla digana, i wa kasunu, i wa baxabaxana, i wa noxo mullun suhana, a wo balla. فصرفوه إلى الحرم فبرك وأبى أن يقوم. وخرج النفيل يشتد حتى صعد الجبل. Ke biren ŋa na hin toxo ke moxo di ta Nufaylu ra tu ke ta himbono. Awa, a wuru a sege giren kamma. Ken noxo ɲa ni Alla hay ma ko be ko no da i ra yelun ŋarani ken paxati ɲa na mura hangen bange. Wo koy kala kala bo ɲa ni moxo be. Yelen suga wono. Biru sikki wa ma. Alla ga sikki be da an ɲa ɲa deni. Illo wa sanu ma bani wa so mena. أكبر من العدس. Awa, ken gide, a dare ni de, awa, an xora tigande be hunte ŋa hunne. فلما غشيت القوم. Bira ke be yeli jama ke ga tiɲe, awa, ke kuri jama ŋa waxati ke be, i da gidu ŋara, yeli ŋe su gidu sikki wa ma, be su yi xalle ŋa la, be su yi xalle ŋa la. فلم تصب تلك الأحجار. Ke gide ma sere kita jama ke di, ma ga kusa ga karay batendi. وخرجوا هاربين. Ke bire a ga na ke moxo di, jama mungun pay. I nta kille, i nta liratu. I me wo me muɲun kono, jama lo me di, muɲun kono, i me wo me muɲun kono. Ke bire ŋa gide no walli kamma, a na ke moxo di. Na biran su haga, na gunnen su haga, sere hure ŋa. أبعث الله على أبرهة. Abrahata be ga ɲa sabu ŋa, a xa na duran xalle, Alla ra kine. Alla kusa gara watte yugo wara ken noxon su. فجعلت تتساقط أنما. Watte ke a wo kamana a yerendiya, xoti ɲaxe, xoti ɲaxe. كلما سقطت أنملة أتبعتها مدة من خيط ودم. An da kiye noxu be, ken mote la hore ŋo baka, ken ŋo yerni. فانتهى إلى صنعاء. An da kiye noxu be, ken mote ŋo baka, ken ŋo yerni. I ra watu delli, a ga wo kiyene hankama xoore ŋa waxati ke be, ken da ɲi a wo xobi yeliŋen gide ŋa na kara moxo be. A haten su bono, a suhu sere bakay, a toxo gidi men do noxon kan bane a ro togi. وما مات حتى انصدع صدره. Ya taxu hankama ŋure, na maxankuto n ga da. Ken noxo su a di ɲimen kare, an ga ma ɲime ya hawa, na tondomen bugundi sella. An ga ma ɲime jondi. وانفلت وزير أبرهة أبو يكسوم. Awa, Abrahata demandana ɲugo ɲi no ti Abu Yaksum, awa, ken فطائره فوق رأسه. Nka, a ma porokoto, Alla ra toxono a na hi wa ya ga godi. حتى وقف بين يدي النجاشي. Awo wumu, awo sina, awo digana, awo digana, awo digana. Bon, ken da Abrahata yimme sama. Nga yili ɲo konan kampi da kamu. Nda kamu pay su, awo di kamu. A da toxono mago kiɲene. A ga kiɲe waxati kebe, a yimme ra xibaaren su koni. سقط عليه. Kebe de na a ra gide ŋa ra kamma. فمات بين يديه. Ken bola an kara hina, kata Abrahatu ga warni. أما محمود قيل النجاشي فربض. Fiili, fiili. فيل. فأما محمود فيل النجاشي فربض ولم يشجع على الحرم فنجا. Amma ke be ga ni ture xoore ŋa, gi ke ŋa ni himbe kamma, ke ŋa tusi nan bara, ken kisi. Amma ture kutu be ni ga a ro hurumi noxondi. Ken bire ŋa kun koni himbe ga ra serun kita ken da kun su kuta. Allah subhanahu wa ta'ala. Alkaaba, sere ni yimme saxa ta mahina manga halaki. Gili kota la ga sage. Sere ni yimme saxa ta mahina manga halaki. Ke kota ŋa kulla muriye wona kobi ke me karaba kan. Bo sere be ga lamuriye ne kobi ken toxono ga a jamaɲan sanki. A kamane ŋo ke bugo, Alla bure ken ta sorna maxa, an na bure ŋo bonnay, an ɲi ŋo bonnay. Alla ti an ga ba aya bane, kun kamanu ŋa munda na Alla hinun kare ti la kan pankina, Alla xa bara mi gara timmandi. Daiman a wa konu la sere benu يصدون عن سبيل الله والمسجد. I worno serundo Alla killen naxa, i worno serundo Alla Alkaaba naxa. Wo ke biren ŋa. Karande ken hillo ay. Na fanni mutu na kara, ma ŋa munda na jaman sanki. Sere su ga sigi do ken ŋa, Alkaaba batte, a do Alla misirun batte, ma ga bono. Ya Rasulallah, yalli an na ke xibaare? Naam. Alla faren da mugu. Alla yi hagara ti Qur'ana di ke. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. Ke golle, a do Alla faren yi dunani. A henga binni. Honu ti a do Alla faren liye dunari tankaragi sine yani do me naxa. Diga ngabe wadi ka ke an santa si. Yon kabari, kenya kuyi mani sabuda. Alla faren barke. Alla faren barke. Ke biren ŋa, kome be a serun na hita barkina gilla mari. Ina halle xa. Kebe a ga waxati be, wala ke ɲa barkanta. Kebe hara diga halle xa hana, hara ke barke wo. Alla faren ta koy ka ahadi, a do taba. Gilla ga mari, a barke mo. A ga yiro waxati kebe, ɲa barkanta. A diga halle me xa, a barke mo. Ay meti hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Nge ngarintaxu, a ga xeerin ŋa di. Ku fatintaxu, xana ŋa ndayre, a ga xeerin ŋa di. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. Allah subhanahu wa ta'ala a ti i da kiɲa mani sabuda na Alkaba konnun palaki gilli ken pakati. I da ɲa mani sabuda. Ke sabuda honu sura bani ke do ke wa ɲana bani ke digamu ŋo me timmandi. I ga ra ke be ɲa suren gumbo gumunŋa. I da ɲa mani sabuda. I da ke ɲa Quraysi i domi domi lemaxu ɲa sabuda. إيلافهم. Ŋo do i domiyen ɲa. رحلة الشتاء. Mullen paxatin girindillen ŋa. والصيف. A do kunen paxatin girindillen ŋa. Parce que Makka yimme taxunten ŋo tugu. Ku girindindu hille. Mullen paxati, yo waya baane ɲaana, yo ra Yaman baane. Sham mullen ŋo. Kunen paxati, yo waya baane ɲaana, yo ra Sham. Ken paxatin xa na deberen ŋo Yaman. Makka yimme deben taxunten ŋo ti ku digayi hille. Soxen ta ɲaana no, jin tarni no. Ke biren ŋa, Makkanko ɲimme temana. Moxon dambe su di. I nda i digana, ho go himbe maxa, senbentu, a wo digana. Ho ga nta himbe maxa, Alla wo golli ŋa, i nta mo ke wutu, i me wa wutunu, nan suhuri, nan ŋara di bati. An ga na i sahilu ta su ko ɲaana, ke muso, a ɲi moxo ta. Ho ga nta sere be maxa, wonna nan gure kiniya, a ɲi me ga nta digana, an ŋa xalle ma kini kendi. An ŋa gure kiniya, tabane sahilu ta su ko, Alla ga wa ɲi moxo digana. Ke horobandige xo sine ni ko ina tayi. Ni be na to hoyi ni me maxa, ni no killen to, ni no tawo ko diga konto. Ke bira ke mo diga diga mo be ga na dimanda. Ni me de mana ke sawura, ni sura ho kita. Ni sura ho kita. Idan ke digande daru dawu ni kamma. Daru dawu ni kamma. A ga nda kota tambugu Makka, an Quraysh ne, bilan na go Makka, mi ga kiɲe Shami, i ŋi digana ma, o go no wala Gaza, Iran. Wotina Gaza, Alla fare, a ko yana kawo. Har sa i wa kele Gaza to Hashim, har sisa. I wotini me Hashimi da yaxare yaxe, do ken ko ni. Na wutu ma Makka mano, i nda kiɲe debe xore o debe xore ya, an kamangi gemme, na sere saxiri, na ndiga debe tane. Ken xo sere saxiri, na ndiga debe tane. O ni kene ga ti blanka. I saganten xa yi wo moxo di ken kota soro ko kenne me. An na buren da mo ya soro wari ga. I ga tangu Makka, Makka sete ɲeri bane ken da ro tamu. Sere nta pendiya, sere nti ho bo siliya, musaka suntadi. Ken da ro tamu di kam. Ken su ɲa man tabula. Himbe ga worni bugi, ari ga bugi himbe. Annabi Ibrahim, ado ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. A su ɲa kiɲa tabula. Kini Hashimiya bin Abdul Manaf. Wa tonon paxandini, ngume ado korinte, ma korinte ŋa banne. Hashim, ay me a tono minu ko wono, a kuɲa ɲa a kani kenŋa. Na domi lemma hulli, i do tunkano naxa, na golle ɲa moxo sire moxo sire ma ga gemu. A ke ɲimme, a ɲira Sham. A ke yoŋono Abu Shams, ke ŋura Habsha. A ke yoŋono Mutlaq, ke ŋura Yaman. A ke yoŋono Nawfal, ke ŋura Faris. Ko a ɲi di be soro ma duna di ke mbaxati. Ko ke birenŋa. An ga na ko koni, an ɲa na ɲa. Ay me yi wa ke, a do kuso hane, ke birenŋa. A de ra do hula na ka ke. A de ra do hula na ka ke. Ay me ra sulo no kondo mini na suya do. Mullindi wule. Yo honu xati ti sihiri ga na himbe nu sara, Fihri bun Malik bun Nadr, kebe ŋa ti kun suwadi. Yo xati ka deni bani ke yayi, Nadri ga ra ho sara, ya du da men ko sara kata Nadri ya, ken su ka mo de Qurayshi. Ittifaq. Dosi do ke. Allah fare sallam, a kisi ma 11 ndi. Nadru ni a kisi ma 13 ndi. Bo Fihru ni a kisi ma 11 ndi. Muhammadu, a wa ni Abdullahi, ken ba wa ni Abdul Muttalib, Hashim renme ni ken ŋa, Abdul Munaf renme ni ken ŋa, Qusay renme ni ken ŋa, Kilab renme ni ken ŋa, bun Murra, bun Ka'b, bun Lu'ay, bun Ghalib, bun Fihr, bun Malik, bun Nadr. Katta dambe ku binte gella kuma. Kini a kisi ma 11 ndi ŋa, keni a kisi ma 13 ndi ŋa. Hondi 11 ndi ŋa himbe ga na bunkendi, kuɲen Qurayshi ya. Hondi ayi, 13 ndi ŋa horo ga bunkendi, ken su Qurayshi ya. Komi hisu ga wono ndi ŋa bani tati. Hisu ga wono ndi ŋa bani tati. Dambe gabe ni, ni Allah ra kuma kiɲe dambe be na ko Qur'ana ni, Quraysh. La ko Quraysh ya, kebe an bugu ke de wo, an bugu ke de wo, sumba. Bismillah. فليعبدوا. Wa kebe ŋa, Qurayshinu, kare kare ma, in bati, رب هذا البيت. Ke konpe kama ŋa ta, ke konpe kama, ke konpe be kama ŋa ra ture di kamanu xoso, i ku ŋa. Ke konpe be kama, a ga ri kundo kan gondo mini me ya, to jamanu do mini me ya, i wora ŋa li, ke konpe kama. I na ken bani na wuta. I maxa ke konpe kurayen di, ke kota ŋa kamu sikki do halle moy wono. I maxa ke dabari. Konpe ke kaman fare men ke honda miniya. Konpe ke kaman kitabe ina maxa. I ma konpe ke kaman tuba de. I maxa ke dabari. Bismillah. Konpe ke kaman ɲani kamanen ŋa. A da masan ko jigandi. Ni bugu dullen di. A di dunte ŋa wundi. Ni bugu katen di. Makka taxe dullen noxun ke bani. Nga Makka ko ma dulle, koni yigande. Alkaba kam. Ko su ko sire mo ko no, yigande ko sire mo bakka no ko su. Sire mo kanna ina buru mo kagene, an muyi, hore ya, ille kare na kunda ɲa ko mi, har ban tama. Mais Makka ke ma ɲa, wa amanu min khawfin. Makka ɲogo kanna woti, kana di bani morni yere, na di debe kara no ɲa ko mi, ay. An da debe ndaru ta ko koy jamani suya, na di dun koy ta suya. Har an ga ndaro no mu kumpili, an da an fa wa kala na o gemme, a wa dani me tate. A ke ŋa to, an ke ŋa to, o ga nta Makka, ke la kanya. Ke wala hakara ta ga bani ke, an golle mo ɲaana hon ta kiɲena. Rihla ash-shita'i was-sayf. An go debendi, an pakar ta wude mo dulle ta kali. An go debendi, an pakar ta wude mo seren ta mo keni ngai. Debe to mo ke bani kai. An da ko ta ke butu bani nan ko no mamura na ho tani. An ga ndara debe ka himbe ga wa ma ho ta tana. Allah na khairin sunya Makka da. Ko sabura. Allah ba sene sa. Makka ko kanya ke mo ke wa na bara Allah bare na an go balle su. Ke sabura Allah yi simandi nema. Daiman Allah jukunni gani ande ko mun kelli awi simandi nema be diga kinya. Simandi ki. Na kare kare ma Makka ko an na gine ma hayna. فليعبدوا رب هذا البيت. Konpe ke wi ya bo Alkaba, Alkaba, a kama. N pare ni ke, a kitabu ni ke. Konpe ke wi ga na ko ne, a xibare ni bane, a yi wo ko, a yi wo ni. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت. Ya Rasulullah, xibari. الذي Yemme xibarin ŋa. يكذب Yemme be ga o garan kutunu. بالدين. Awa ti baraji den kota ŋa. وذلك الذي Sura xa digamu sikki wa di. Wonta suli Makka ayati, wonta suli Madina ayati, wonti saxande, ken ni Makka ayati, saxande ni Madina ayati. Alla fare, an ga ne ki kamantu, a xibaaren kinda. An ga nta su ba bay na kara. Himbe ga an ga da kara tawni, inda ga wa. An ga nta su ba Alla fare bay na kara. Himbenu ga ti Makka, kun ŋa Asu bin Wa'il, a di benu ga ɲi no. Himbenu ga ti Madina, kun ŋa Abdullah bin Ubay, a di benu ga ɲi no. Illa kafana kore, a do muna kore, i di benu. Kebe na. Illa kafana su tape no kuma te sora, muna su tape no kuma. Bismillah, فذلك, a ti ke yemme, ke yemme ŋa. يدع اليتيم. يدع اليتيم. يدع اليتيم. A ke yemme ŋa, o yatimen ɲonto ɲontono. ولا يحض. Baki haqqe, ta yatimen bakke kine. ولا يحض, Alla a wa yamarindini. على طعام Miskinu ɲigandinin kamma, an ta miskinu ɲigandini, an ta sere sere na yi. A kin kamane, a ma sawane, kan na kamo wuni, a ma sawane. فويل A di bone wo, للمصلين. Sallanu dangani, الذين modo sallanu ni, هم kun sallanu, ساهون i mungunde mo, في صلاتهم. Baka sallen ma, mo sallen duguni, ana fatiha, baki wa tuma. A ti modo kun ye bone wo kulla de. الذين A ti kulli yemu ye, kun yemu, i wo du ko i ta muɲana, i sallen ni, a do sallen sana, kibira sallen. Sallen ba ni ta sere misilinde, o ti golli wono wono, a saba ko ni nan kay. Allah konni kun gollu, dun gonda fi bone wono. Ken golle yogoni may gari, a ti sallan. Kibra sallen bane ma sere kisindi de. Moxo yogo nan ko sallen di, an ga n paxare toxo kundi, an ga na kuɲa nan suro, kibra an na ke. Yan na mungu. Na sallen di woni baki waxati maxa. A na bone ni ma kiɲana, o kana na kiɲana. Salle waxati ɲan kone, mangara tanga i waxatindi, mangara tanga i waxatindi. Salle bidi salla nan sago ngani, nda kita ke waxati ya di, an ni nda ke waxati ya di, ke me na ɲana ke waxati ya di, an ta ɲana kutu ngani. Salle waxati ɲan kone, a waxati here ɲa an na jumdi ken waxati. Ken balle, a na bone ɲa kiɲena, salli waxati nga nda kiɲe islami nan toxo hoya, ken po toxono an nan salli. An da ɲi hoya, ken toxono an nan salli. Ke moxo baane ni salle, an go salle ɲaana du ko inda ko ni sauda. Serun na ngariya, i na toxo bulla kedi, i maxa ri ɲaxanga, an ga na kara i na sallanga, an xa salle ŋo dembo, an tar baane sornanda, tar baane sornanda. Lamuri ni gini. Bismillah, ويمنعون, a ti ku munahaxinu, walla ku kahirunu. Ti wo serun kabana, awa demandi honunga. Ibn Abbas radiyallahu anhu, a ti o ku maxa Alla faaren kiyendi, o ku ni deemandi hon jaatene, himmenu ya, ke aya, o ku maxa himmenu ga ni. I toxo ni, a wo kahumande ɲaana, Konpen na ha honu. Gine, fandinu, sagaru, jinu, tappu. Ho gani, an daga adamar maxu, ka noxondi, kitengo kene, lehengo kene, ken sa ton alma'un, du demandare. Gedengo ke moxo di, baramango ke moxo di. Surungo ho hori gari gana me taxendi, ken su ya toxoni alma'un. Allah hay gara muna haxe maxan kuto, nanti muna haxe xallen takke. Ay gara kahiri maxan kuto, nanti kahiri xallen takke. Ke biren ŋa, ke ni bexuyen kanpaŋa, nanti sere be ga na ya xutungananŋa, i kuxutukunanu ya. Ke biren ŋa, ken kamanen kiɲa xutunganaxun kanpaŋa. Awa, lalimunun ti, a xanunten ni, sere be yurubayi ga wanda. Ke biren ŋa, taxen lahingo himbe, an ni gabonda maxa, an na loxan taxallemun ŋa. An na suru i da tayi. Newoyen go sere be da maxa gemundi an xallen baane ya. Ken ba ti ken be xunte. An ɲi me lahin baane na gemundi ken ŋa yurubayen xawan ken da taxendi. Maxa ken da ba. Suru layin go ken himbe yurubayen ga wanda na gabondi. An na loxo. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا O ku tunkanŋa. أعطيناك Rasulullah, o ra an ken ko. الكوثر. Aywa, xeeri gaben ŋa. فصل. Al-Kawthar, o ti xeeri gabe. Naam. Allah fare sallallahu alaihi wasallam. Ni xeeri gabe. Aha. Bay Kawsara, wure gabe ɲa way moxo siri, moxo siri, moxo siri. Al-Kawsara, mufassirun ga ra ke be koni, nanti ken na wure, a gabe ni. Ke ya sabu na nanti xeeri gabe tabane. Onu de awrin, o ra ɲa annabi ɲimme. Onu de awrin, o ra Qur'ana kinanga. Onu de o ra silamaxun kinanga. Onu de awrin, o ra Qur'ana nundanda. Onu de awrin, o ra sharia nundanda. Onu de awrin, o ra an jaman gabondi, an sahaban da ɲumatonun da an basanu. Onu de awrin, o da tin konnen wuri, Allah ga da konno kusamu konnino. Onu de awrin, o ra noro, o ra sondomendi, na gamni ken noro, ken ga an kutunu baka honsu maxa hibire Allah tanai. Onu de awrin, kacconde xoore. Onu de awrin, mu'jiza xoore ni Allah farenda. Onu de awrin, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ken wuri Kawsar. Onu de awrin, o ra dinan famuyen kinanga. Onu de awrin, o da fardan sallun kan kinanga. Onu de awrin, o da hankayin kinanga hinundi, ado daruntaxu. Onu de awrin, duna do laxara xeeri. Onu de awrin, lambe dugani, Allah ra kini, Allah fartene. Kin ala kulli hal, an ga na ti xeeri gaben kinanga bane, ke suwa noxondi. Ke suwa noxondi. Ba himbe ga ɲa Allah farenda, a farenda kan bak. Ko dura sahay ta wureni, o ra jiba ken gabe kinanga, soxoren do lemmen gabe, a ho barkante. O ra ken kinanga, ken ɲa tongi. An ta ŋallim taga ho be jiba ken gabe, a ga barkanda Allah faren kallenga, a ga gaba Allah faren kallenga, an ta. Barke Allah faren palle di na wutu, na diga ma wara ma duna ko gilli. واختلف في الحوض هل هو بعد الصراط؟ Al-Kawsara, lambe dugoyani a kindenŋo Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Aywa. Anas wa ko radiyallahu anhu, a du ko tay no ku to Allah fa yombe. A yi me wolo naxa, a ɲa koy i go ti bono honne. A yi yo kola mugu a muɲi muɲi. Ko ti Alla fare manna an soyindi. A to ko wo ɲa ke na sisa. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. A ti ke yan ke na sisa. A ga wa ti be ga Kawsara ya wa. Ko ti ayi, Alla ni fare ɲana. A ti Kawsara ni lambe duwani, Alla haydara a ɲinan kininga. A nge kamana ndara ko alkalla Musa. A ti ke lambe a xeeri gabe ni de. A ti ke lambe ni nge yo ma tonu morni milino. A jun kolle, jamanda milino, kamu sane pakke na jun kolle nga. A ti ko mun do worni, aywa, an ta hon kitana. Ndo ti kama, ti nge yo ma tonu woyani. Alla wo ti da, ke gara himbe ɲan palle an ta. A gara himbe ɲan palle an ta. Kibra kurna lambe ke mini. Maxa honi Alla faren palle. A gara hin toxo moxo be, a toxo ke moxo. Kibra lambe ke ji an ga ni. Kora ko hadisa bandi. A ti mo himbe toxin palle hin ko pille. Qur'an a rin karu ko. Inta gilli i ga wo dome, i gara me ɲi ŋa laxara ko ta lambe laxe. I na ŋa muna na jimini. An paxara to Qur'ana di, an na paxara to Alla faren ko nundi. Bane nta bane ko den pakane. An paxara to hilli di, ke na laxara ko ta ke ji, an ga mini, sere be ga da mini, a kamanta ta ko. An ga ra mini, an ta ta ko bari. Alli yagena, an Qur'an ta katinga. Awa, a ju gollen gabiyen, a koy sanungo moxo be, Qur'an di, wurinta o di, a do gaboyen di. O ke moxo di. O ke birenga, wa, ni sere be ga ne ya munda, i na xanne mugu, an nan tutun fili wa karo. An go xanne be mugu, ken ni lambe ke an ga mi xanne. Kebe Kawsar, manan tammi do halle be ga wayi, kena yi. Wa kebe a na ti bane, Alla da xeeri gabe kinana. An ken su, an ten kita. Ana mina, xonu ti awa sirati kane, won ta wo sirati halle, won ta hillo ani, wona mina situ, won da ya xana wani, kesu, a su yi dalle, a su di sendra. Saxa yi koyi, Alla siratin Alla farenga wa wo. A wori sirati kane wo, a wara halle wo, wara ni ta hillo wo, a gono bane tawfiq. Nanti min gara a dingira ɲa tu, ken fiti wajibi aqidan, wajibi aqidan. Bismillah. فصل. Rasulullah, ke birenga an nan salli. لربك. An kaman dangani. وانحر. Burandi salli. Ken ni bana be hayrini. An ga na salli an kaman da, ke birenga an nan tamse awa, an nan bati tamse mbura. A ɲa ɲugumenga, a ɲa nanga, a ɲa sugondo jagenga, a kurusi an na bura. إن شانئك. Ke be ga ni an konna lemma ke ya, هو. A tigi tigi, الأبتر. A ya ni halle kutuntenga. Ke kota, kina do koy, As ibn Wa'il. As ibn Wa'il, Alla fare konne, salama ko konne. A gemu ti Alla fa sallallahu alaihi wasallam, ari Ibrahim. Awa, kinga sage. A gemu ti ken baxati. Aywa. Aro Alla fare ni sikki. Hora sunni, an do konni sikki. A tindo halle kutunde ke ayi. Yani a halle kutu are musu kara. Lenni ndaga tena halle kara hinde go sikki. Tumre nga nyime. Alla ti, إن شانئك هو الأبتر. Alla fare bange, an tani wata maxa. An ga kata i bane wata bina. An kati Alla fare ma bane kare kare ma Alla wata bina. A ga na sabama, abba sihriyo. هو الأبتر. هو المبارك. Aya halle kutinta duna duna su. Xeeri nda halle, barke nda halle. Daga won su ko mande, As bun Wa'il, a ya barke na ɲi da. Al abtar. Alla ga ri ko ko ne bana ɲa. Amma ke, a'tainaka al-kawthar. Xeeri su ko mante, nan kahu a ga ra himbe kanda tan palle ku. Wala su ko mante kina. An ɲa hallen ga ba be su, an ɲa hallen barkanta be su. Alla faren pintandi Alla maxa de. Sere maxa Alla faren pintandi maxa de. At-takhalli bi janabi sallallahu alaihi wasallam. Na Alla faren pingara an ta maxa yokiri. A yani bone su kamba. A yani bone su kamba. Alla faren lemu, a yugo na yaxare. Hona ti ɲeru, hona ti segu. A su da Alla faren ɲime sama laxara, nda bugu Fatimatu bane, radiyallahu anha. Ken bane, ken ɲa mbiri Alla faren palle wuccinne, a xa da ɲi. A dunke hana be ga ra ɲi no, a kandi, Alla fare a diga halle, ken ni Fatima ya yi. Ite adama nan sare, alle mun sun diga nan to, ken bi tere muru da ko. Tere muru da ko he, Alla tere muru da ko he. Ko bure nan dai, jogo i nan dai, Alla ma ɲa ni fare. Alle yugo su digandi, alle ɲaxaru su digandi. A mundu Alla paxata, a na kabaru kinan, an na riga Alla yi, Alla na kinanga, a ya na riga. An go ken koni moxo, an da maxa ke moxo di, xeeri xoore, xeeri xoore. A ra kinanga himbe, an ken ta. A ra riga yimbe be, an ta. Alla ba sallam, ho ho ga ɲaŋu, ho ho ga, a ga sunu serenda, Alla ra su ki jen kutu na ka jen diga Alla fare ne. Anti ke wure ni Alla nta munda. Ke me na kita, nde Alla nta munda, ya wure tigi. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. Kina saw ke koni mo kamma, honra koy, i basmala bego, إنا أعطيناك di, ti ken xassa ko Qur'an. Di Qur'ana, basmala be ga wadi, a taqe ga wadi, me soxe ga dadi, ken himbe go aya ni, بسم الله الرحمن الرحيم، إنه من سليمان. Ken ni muttafaq alayh. Ma ken ga me Allah wuda, bu ki hadith ba. Nan dane Allah faringa tigo, a giri a ŋuɲo mun, ko ti maniya. A ta yen nga sisa, بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك. O ke bire ma ti, awa إنا أعطيناك basmala, yen ana ta ko Qur'ana. Ke koni, awa Qur'ana ni sindi. Ke xa na koni, Allah farinda koni ke moxo. Kono ke xa na ka fay. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. قل. Ya Rasulullah, ke nanti. يا أيها Ke ya kabura الكافرون. Kebe, hilla kapanu jamani no Makka. Aywa, ke bire ŋa, yani, waxati sura Allah fa sallam, wo digamu ŋunu konni, ŋeyi, walma on gemu hili. Walid ibn Mughira, As ibn Wa'il, Aswad ibn Mutlab, Umayya ibn Khalaf. Aywa, i ti on gemu hili, on kiɲa Allah fare. Gemu hili, i kiɲa Allah fare ŋa, i ti Muhammadu, ke bire ŋa li, o nan kaman batu, an no kaman batu. Aywa, o wa an kaman batu sine, an xa do kaman batu sine. An da ɲi xeeri ni an xalle ke ya. Awa, o da ko ɲaani. An da ɲi bone ni xa. Awa, ke bire ŋa, o ga da buwari. O na kita toran. Xeeri ga ndai, o ro taxen kita. Awa, himbe nda o hana ma o ni nga fe, xeeri ga ndai. Awa, ke bire ŋa an do ka haji. An da taxen bugati. Kori be ni. Awa, ke bire ŋa ayi ŋa. nanti dangani. يا أيها الكافرون. Ya kafirinu. لا أعبد ما. N ke koni nta ho batu sisa. تعبدون. Ta'buduna ken batu. Bori. N ke ma wala ni. Nta na ɲa sisa. ولا أنتم. An kun ga ma ɲa. عابدون ما. Kamani batane. أعبد. Ni ko ken batu Alla bane. An kun farta kamana ken batu sisa. Bire ga sisa kun ta batu mo. ولا أنا. Wa n ke ma wala ni ma ɲa. عابد ما. Aw hom batane. عبدتم. A ga ken batu bil istiqbal. Waxati ni ken ni ken tar ni bori ba. ولا أنتم. An kun ga ma ɲa. عابدون ما. Hom batane. أعبد. Ro ken batu. A ke da koy. Ku be ga ja dan da sisa. Kun tar ni ɲa silamiya. Alla haygara ko nanti in tar ni Alla batu. In tar na ɲa. Rasulullah. لكم دينكم. Kebe an kun billa kapinga dangani. ولي دين. Ya silamaxu ni dangani. Be su to xalli. Alla haygara bangandi. Nanti kun tar ni silamiya. Alla haren kan tar ni kahiri. Ye kun bi silamiya sisa, in tar ni. Alla haren kan silamiya sisa, an tar bu ke silamaxu. Kebe nga to ma ka hen ku. Oro gemme ho tanani. Ba dinan ken koni bage, o xalle ɲa, o nan xalle ɲa. Ayi, ken koni tare. Ya ke diga na koni dai. Lami do kare, awo sawo nan gemme ni be ga kata ni an dinan. A koni ko kafiri dinan nga, lakum dinukum waliya din. N ke xalle ni ke ay, ke ni dinan, a ga ta xalle haya ma. Nxa n ke nta ɲa, nta na ɲa. Wala ma an kun nta ɲa, na an nta na ɲa. An ta kine no, ma ta ke ta ke. Balle ni ko an Islam ko ya, an do kafiri, a ga ra gemmalle ma, o gemmalle ma ko ɲa. Amma ka ta ni na ma de. Amma ka ta ni na. An da ka ta ni na an do be. Aya mun ma biri, i do ken konno da. Wati ke sora. Wa xille ke xalasiyen sora. Ke sora, a ken do qul huwallahu, wi su ken ko bane bire ni won. Parce que sellandi, awo silami Qur'an di, baka kahira wo, a do kahiri piɲalle ma wo, nde wo kinan dina. Qul huwallahu sora, ken xalle ni sondomen ba. Ken wo silami Qur'an di, i sondomen ba. Himbe ba ko ken di, ken ŋa le silami hakarlama, kiblema, ken ni silami bakarlama. Ken ni silami be digamen ŋa, ken ni silami ka digamen ŋa. Ken ya sabu ni qul huwallahu, a ta siko, aw gemme Qur'ana asli ka bane. Ke sora ka a ta naxato, aw gemme Qur'ana asli ka bane. Parce que hin su boni mani aqida. Na ko. Na tahu, a do na ko. Ila ɲamundi, ila ken kute mu kitine, Qur'ana kute. Lami sondon taxo, ken qul huwallahu ya. Lami wala hinde gira ken ni, ken qul ya ayyuha. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله. Bira kebe Allahu Taala deemanden ŋa na ri farsennen ŋa. والفتح. Na deema konnun kama. والفتح, a do, aywa, Allah wasayin ŋa na ri farsennen ŋa. ورأيت الناس. Ya Rasulullah, ken batin ŋa an na warindi serun ŋa. يدخلون. I worono rono. في دين الله. Allahu Taala dinan di, ken Islam ŋa. أفواجا. I worono jama, jama. فسبح. Inda ni serun worono, an ga ndaro, an na mugu, an ga ndaro, an na diga doro, an na bugu doro, an na diga na sage. An da bugu ke ŋa, a wo ɲaana jama jama, xabila li, bete bi dungunu, kafa be na li, be ta gara ken worni, an da ken Allah bare. فسبح, an na subhanallah golli ɲa. بحمد ربك. Na a do an kaman tiganden do meri, toxo na subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Ke sora ga yanga Allah bare, ke konne, ke digame konne ga bo ko si. دائما سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه. إنه الله تعالى. كان. Allah ma giri, توابا. أوابا. Tuburi ga ɲaŋi gadi, magiri kundu. Ani kundunga, wa o kundunga, a tabaka kundu. Sayyidina Abubakar ɲi no, Umar ɲi no, Saad bin Abi Waqqas, ado Abbas. Be su ɲaxali, na sabu ɲa, an da koy jama ŋorono dinan di, liri yembu badi, jama ŋo gabono, yurbayi ŋu ɲana, wasay ŋu ɲana. Ni Abbas ɲi no, Allah faren faxatun awu. Allah faren tada, an ŋunu mani n faxatune. Adi Allah fare, i haydara ɲi ne saganya kara. Allah faren tada, إنه كما قلت. A ta kara ko ni moxo Abbas kini. Ke halle Allah faren bire tandume kota. Honda gabondi kenga honne, honda gabondi kenga honne. I kani na honna ke. Haydara an ɲi me sanganya kara. Kangara ko ni moxo kini. اليوم أكملت لكم دينكم, ken palle Allah faren da tan sege kota be. Ayatul kalala, ken palle a da tankarage kota be. Dana ke sora yanqa kundu menaxa. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله, ken palle a da tan pilli a da kota bane bire. On ti tunye. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب. Abu Lahab, Allah fasennen faba tugune ya. Bire kebe aya nga yanqa. Nanti, وأنذر عشيرتك الأقربين. Allah fare amma ran tuntun duran gongo. Ado aya nga yanqa, إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. Allah fare nga jaman kere, Quraysh no kere kere yamma. Na setu kamundi, nga na kure mu halle. Axa wi songondini wa maxa moxo, i suti o ma buwangara baterina. O biranŋa a ti dangani, ngini gongondana yi axa da. Yangan xate kane ken xote. A ba dole ke ta dangani, an do kare ke a sabu dangani. Ke biranŋa bone walla, ala kiyen. O ti Allah faren bange. An tani walla ma, an ga katay bane a tatina. Allah faren da, ألهذا دعوتنا تبا لك. Allah faren da tambo. Tambo gana xore nga ma. An kati Allah faren xori bane, musala hanta kenya Allah. Musala hanta. إن شانئك هو الأبتر. Sisa. Allah na tambo. A kudu wali moxo be, a ra tuba ke xa ke moxo. Awa xarne bada bada. To Allah ba sallam Qur'ana a ra su kiyandi. Ila go humuni amai tukun. An baba tuni kayinde. Ila go humuni amai tukun. Alla faren bange. Wala yo, sere na xotondi, maxa lewndi de. Wona Alla faren bangen xotondi, na jon xotondi. Alla wa bangen xotondi, a wa jon xotondi. A ga nta maxa laxe, an ta Alla maxa laxe, an ta no Alla kun maxa laxe. Bismillah. تبت يدا أبي لهب. Alla jaare ngani a ra ke konanda Alla fare. Abu Lahabi, a kittu pilli, a su manten kasara, a su halaki. A ra ke toxoy, toxo be gan kala da, toxo be gan sununta da. Makka ni, ke ma ya toxo. A toxo sire ɲi no. A bira gebe a ga bar Alla faren ŋa na toro na ɲa tebanga. A toxo sire ke ille na ɲa ke toxo bure. Alla hay gara kiri toxo bure. Bismillah. وتب. A ti ke kitun billi ga na halaki, ke bire an na jam i me ku tentano Alla billa. Ay me su halaki, ay me su. Asu. A ti a ke wolle me ŋa ni himbe ko ke ŋa ndayi. To ŋuyi, ke bire ŋa na buren di le muno, ke bire ŋa hoga ma kun kita bane, ke bire ŋa homin kita. Bismillah. ما أغنى ماله. Alla ni a na wure ma ɲa ga ɲontondini baka maxandi. وما. O ma ɲa a ga wo ɲontondini baka maxa. A ga ra ken golli, ke bire ŋa ɲime. A kitten pe, a yimme he. Na buren di lemu, ayi. Tan na buren har bane surnanda ke halaki. A lemu lantar nan har bane naxa ke halaki. Kini, a ɲa ke moxo di. Aya ŋa nda koni bane, a wutine, a wo sanke. Aya sanke mata. Aya ke muno. Himbe ga ko sisa aramu. Ari Alla fare ŋa, a wo taxu. Abubakar wono. Gidi xoore wo ya ara ke kitendi. Ŋorni a wara Alla fare ɲin golan. Alla ra ya rendi ga ama Alla fare. Aya wo Abubakar, adi Abubakar, a ta ɲi wonka. Nda mugu tare nke kina diga mburu adi ɲimme. Wallahi ŋa na walli lenki ŋa sampana tike gide. A jabu bayge. Ta a tere jokunte, aywa, a kanan ga kutana. A kona a ga ti a ga ro yamari ni be o baray, o bara dinanga, o bara riga, ken kada, ingira jabi ke ya. مذمما عصينا وأمره أبينا ودينه قلينا. A bekunte a kananke kutana, o bara dinanga, o bara yamariyenga, o ra dinan koni. Ari halle koy, aya nda Alla fare. Adi Abubakari, a kanya kamo ma. Alla fare, Abubakar, Alla fare, a kanya kamo. Nke nta wala garan ngari de. Alla fare di yaho. Amin ke wari. Alla ra ya gadi ya baki ke maka. Yo ka, Makka ko ni, anna gamu Alla fare kelli muzammima. Ka kun kalle ni mure ni mani lahi ni. Koy moxo be ga ya kelli aliya. Yo ka ke ni kalle ke ko ni ken sabu da. A ken da ko ni ta ora be. Woni ha ko dai hawa woni Alla fare ma di Muhammad. Ay won genda duma kalle ke nan to woni. Anna mani ɲaninda. Anna mani kinninga. A di ko me himbe go kin Islam kutunga, a do himbe go ɲanida. Kemme nganda. ما لي عليهم. A ti hada mun da hun dinge da kutun kamma. قال وأي شيء تبتغي؟ A ti ke birenga. An ken na mani mundu ke birenga. An na munda mun tana. قال تبا لهذا. A tan ke dinge mundu wotu. A ti ke birenga Muhammadu an da nge dina. Halaki ye mu ke da dina mundi. إن أكون هؤلاء. Ke ga nda ya koy ku mo su ga mbana. E ke mun ya hamu. Daiman du ku ye morono ido Islam wa fero yena. Bismillah. سيصلى نارا. Ken i duna maxan kuton i laxaran xa. A ti wa ni a wono yimbe ni. ذات لهب. Yimbe ga ni awa i kuma dunke, yimbe ke a ko na xorondi. Ke sabra littankir. Yimbe be ga ni, an ta yimbe ke, awa kuma yimbe na be be ni kembe. Bismillah. وامرأته. Ke be ga ni a kawu ɲaxare ke ya. حمالة. Ke ga ni awa suwa mutundana ɲaxare ya. في جيدها حبل. Kan, awa kacce wa a xannen ŋa. من مسد. Li, awa samaron kacce li ga ni. Ba ari ya ke. Kuni Alla faren toro, i wo tabe di kampai, kampai. Ari tumbadu, i na ɲaga mun gana rini, i na sasun gana rini, i na ɲaga sawun gana ni wara Alla faren killen di daima. Kiɲa golle. Awi kina de mana Alla faren konna mo mo dam suni. Alla ti laxara, i worno yimbe. Kinen xalle yimbe be, awo gibi gibi. Yaxaren xalle a yanga xase laxara. Kacce be, ego so mundu tayde. Ke bire ŋa kin kacce me yimbe ma ŋorna xanne. Daima. Ama giri ke moxo di, ama giri ke moxo di. Alla ga na digamen koni. A duna xallen da laxara xalle, a so an bana Alla ma. A xallen sabu ɲi me ɲa ke moxo ndambe ya. A diga suwa, i gumo suwa saqi xoro ɲa. Na kaccen kute mile ke xanne. A taxu no kun goti tumayen bugundi. A tumayen ga buwa ga ti wo gilli bane suwa ŋa xanne ŋa kacce mele ke gide ɲugoy. Na gilli jole. Kacce ndari, i ga karante mugoy. I di Muhammadu la tuguni Qur'ana ni de, في جيدها حبل من مسد. Samaru kacce ɲani, kiɲa mele ga xanne. A kara ke moxo ni, walla a xa a yanga xa de mo ke moxo ni. Alla faren konna wo, an bo daxun suya. Lemmu sikki ɲa maxa. Abu Lahabi. Utubatu tugune. Ke masla. Amma Utubatu bore, arum astabu, ko Islam. Abu Lahabi me kalle do kine, bontoni ŋenari. Bontoni, o buru xore. Surtout Arabu ŋa, xonne gina waten suya. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. A toxo ɲi me, me ɲi fahana Abdul Uzza. A toxo xoren di, a toxo soben di. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, ya ken nanti. هو. Nke batu honga. الله. Iti Muhammadu, an go ke bay batu. Mani wonna be kireŋini wa, ma jaga walle ni. Kani ni wa, ma goli ni. Wa munda na tu, dankana kun tuwa. To, komi Alla nta tuyi ke moxo ndambe, Alla tuyi ti maxan kutoni. Alla tuwananta, Alla dankana kun paxe tan. Anna Alla tunu ti maxan kutoni. Ke birenŋa, maxan kuto ke, taga honu ɲen Alla maxan kuto. A tagande. Ke be an ŋa maxan kutoni bido to kina jatinŋa, an kun tunu kende. Ila an ŋa Alla ni tu, an ŋa banna kun tu. Ayi nga na jabu kini, a batu hongan kebe ya. Ya, ana ken kida. Rasulullah, o ni dangani, huwa, ke batu honga. الله. Ken toxo Allah, ina jatin toxo. أحد. Wa bani yani, i jatin di, i gollun di, i maxan kutun, a do takahun takka paku ho. الله. Ke batu ho, a toxo ɲa ni ti Allah. الصمد. Ke biren ŋa, ho ho ga na tana yi, ken su na ya xere xere. Ho ho ga na tana yi, ken su na ya xere xere. An ga wo noxo wo noxo, an ga wo moxo wo moxo, an ga ni ho ho dambe. An faju a jongi den na Allah ya yi, an na munduna ya yi. Bismillah. لم يلد. Ke biren ŋa, a wo ke moxo di. A ma ho sara de. ولم يولد. Wa honu xa ma sara. Ke biren ŋa, men tay, لم يلد. لم يولد, ke biren ŋa, senti yan hana xate baka ma. Men tay, ma ho ho ga wono wa na sara. Senti yan xate baka ma, ho ga nda sara, an na ho sara. Men tay, a ma senti. Ken ni gandi ga ŋa da, bada badan toxe ŋa da. Bismillah. ولم يكن أحد. Ke biren ŋa yinbane su ma ɲa, كفوا. Dunkandiya, له. Allah dangani, nanti ke na me ŋa, ay kenta. Walma ŋa tuwali xalle me, an da yinbe ɲa, mo ke me ɲaana, ay ken xa nta. Birama an kutunu be ŋa wajibi ŋa Allah haqen di tampille ke. Ken su ka honte ɲo baka ku digan dan tanu di. Me wani muhali ŋa haqen di ken tayne a so baka ke. Me wani jaiz ŋa Allah haqen di a so baka ke. Bugu moxo wala ngalanti, bugu moxo ne. Ke sawra kini xalaten sora. Kiya, a wajibi ni islamin sondome, kiya ngara. Allah ba. Wa qul huwallah, kini bari sora. La min digamen nan kabane ne ke. Ke sawra ke sora. Samuntaxun gabe ni. A ga himbe kiɲane xaraŋana ŋa duna xeeri laxara xeera gabe ni. A xaw xoore ni a sa sikko. Qur'ana barajen kinan. Na ke sora, a xaraŋen na han xoore ni, a xaraŋen na han xoore ni. Walla xara mumina, sere ga nda xara. A xara sasu, barajen gabe ɲo kinna. A xara sasu, konpen gabe ŋo sikanda, arjanna. Aw billahi, sere ga nda saxu texende, an ga nda texende, an na saxu an tati seren kamma, na sora ke xara, ka kame, laxara ko danga, Allah wotini, kome, li arjanna ta an tati seren. Sere be ga nda dumandi sankarani, Allah wa kama junubu ɲa hana. Sere be ga nda xara ta tabulo bane nan duma kamma, Allah na sanka so taganda aljanna di bili do dunga. A tanpille sanka so no hindi, a tanjike, tanjike sanka so. O ma wo bili kendi, Allah bare ke birenga, o na xara nan ke birenga ko sanka so no woni gabo tadi. Allah bare na jaabi, a ni Umaru aljanna jugu anta keta. An ga nda xaran paxa suɲa kedi, ke me sambu sanka so kina. Aw billahi, Allah sallallahu alaihi wasallam, sere be ga nda xara ni waseti, waseti a ga xarani, inta kaman jarabini xaburundi. Ke birenga, aw duntenga, on xaburun bollindenga, koni kara wati, koni kara wati, da wati, an na toxa xanana goni. Malikanu ŋa kama ko laxara kota kunkinŋa, mi gara sirati dangi ta kamaninŋa kata aljanna. Kala sere be an don te kandi, an ga na xara. Awa, ken ŋa na sabu yi na kori xata, xata gi xata, baka kin kabun koya, baka taxa lemunŋa. Ayi won xari, sere be ga nda xara kota su ta bane, Allah wa barkin kinnanŋa. A kota su ta hillo, Allah wa barkin kinnanŋa dun bonusi. Kota su ta siko, a wa barkin kinnanŋa korensiya. A ta mundo hillo. Allah subhanahu wa ta'ala wo sanka su ta mundo hillo tagananda arjanna. An ga da xara ta kame, Allah wo sankara sine junubu ya hana. An o taro huruma de, o taro wani na huruma de. Na xara, na turun tonya, na turun pakungu. Ko qul huwallahu ahad, o taro kinga de. Sere ga nda xara ta kamu hilli, Allah subhanahu wa ta'ala wo kame sine junubu ya hana. Sere be ga nda xarsa wujine, a kamanta kalla, ma ga ni saburan ŋari arjanna, ma sere kuya i kana kanda. Aw billahi, i wora ko Alla faren da korini ke de, i bira moxon sanni. Alla faren da, an ga nda ro an kara, an ko salamu ɲaana sere ga nda i no. Sere ga nda i no, an ko salamu ɲaana ni kamma. Ken palle an ko qul huwallahu ahad xarana tabane. Yugon na ken dumandi na dumandi. Allah subhanahu wa ta'ala a ra warjaxen bayi, a wa na ke hamuni yugo ke kamma. Na warjaxen bayi a danŋa ni. Ma go bu ɲini a ta galle mun kamma. Ya ke on ke so ke na an mun. Ki sere be na ba kami wujun sa. Ken kamane ko an da no ko Allah mama. Gangun da no gangun ni Allah bagi ki kamun da wudi. A wo ti hulani karatu de Allah ho honyani. Hulani karatu Allah ho honyani. Sere be honda yi, a honda a do sere be naxa, ke biren ŋa a kamantanŋo na Allah yayi, Allah be ga ndara, a ga n kalla munta, ke biren ŋa a wo ɲaana sabu na sere horo baka yinme ŋa. Sa harsa, o wo tini, sarti be wo ke di, ko mun pakke maxa ɲaŋa melew, ko mun pakke maxa ɲaŋa melew. Walma kontoye ɲaani, ko mun pakke ŋa kan kontowa moxon dambe suri. Xa Allah ni jengo ko mun pakken saganten da, annabi wo qul huwallahu xarana ta kame wujunu ma Allah ni boro. Ken kamanen soyini Allah ya, anta har bane so. Allah ni xalle na horo, anta ko mun xalle horo de, ko mun pakken wo de. Sere anta sona bala la bara mando ko mun pakken ga xura. Ando Allah na ga lumo moxo moxo, ko mun pakke, ko mun pakke. Ko mun ko hakke ɲa, a ya na sere ro yinme di. An ga ni hakke sigindi nan kubira, a ya na ko sigindi. Ko bira nta Allah na hana. Allah nta Allah toro. An na ko mun ko na hana, Allah wo hinni na ngai sabu. An na ko mun ko toro, Allah ga wani na sabu. Da ko mun pakke, ko mun pakke. Zawala barki ga muni. Aywa, Dawuda, a ko to ndanda, i ma nke hiko. Parce que i nke hiko, nka bi hiko ni de. Ngele kamana tundana hiko, na lamana de. Tula Allah hiko ne diga hiko rena. Allah haygara ko na Qur'an di. Tundana. An ga na ta ko bari. An ta ko bari. An ga ne ke hin ko ni na dangana. La ko min nan kanu ko mun baxe ŋa de. An ta ɲo de. Ko mun baxe ta ɲo de. بسم الله الرحمن الرحيم. Munasaba. Bira ke be Allah ga ra bangandi, i ke ani bane ŋa, i kamane ga ta, o su ko hamante ŋa. Ke bire ŋa, i ke be ga ni bane ŋa, ke bire ŋa, ko men na siri du tangana ti ke ay. An ga na an tanga an bone ŋa, an duna da Allah ga ra bone, an kanu hillan jodi hi, i ke be ga ni as-samad, ke bire ŋa. An na xaba an du xare hadi ke, an na an du tanga ti ke. Ira wada. Allah sallallahu alaihi wasallam. Bira ke be i la koroto. Yahudiyanu i la hon suɲa. Aywa, keta Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ga ni bone, a su yugoni. Na mundu ŋa kalli, sellan kari moxo ŋa, yaxa mundu den kari moxo ŋa, na baxalla yiganden kari moxo ŋa, a su yugoni, a su yugo, a su yugo. Yahudiyanu ke da, i xirse wone dege ŋa, i tan ke ɲana korote ku dino su, ko manten ŋa. Ke bire ŋa, Allah fare a hindo duniya sare. A ɲa Hudaybiya halle. Ke bire ŋa, o ri kata ŋa. O ko do xalu ɲa har ba ko ni. O ri kata ŋa. O do musolle wa ti na ŋa na ko ko da ŋa. Ke bire ŋa i da dinar sigi kine. غلام يهودي كان Ke biren ŋa lemme i woni Alla faren kadima na Yahudiya ne, a wa ta da ti ken. Awa a ra here ɲa na ken lemme ta halle ma. A ti ken dangani ken na here ɲa. I la himu hurwi do Alla faren bata na kun kiniya. Wa ke biren ŋa an na gamundi, kunni maniya. Awa, a yonkola senti ho, a do an di yonkola senti intu benu ga toxo ke ŋa, yani peɲi kambe ɲugo, a do intu be go toxo peɲi ŋa. Ke biren ŋa, awa, lemine ke ra here ɲa, na kun kini, awa, Lubaydiya, a Alla faren koroto. A ga koroto ke da wanti ke be ya, a ra malle ɲa na kali, na ke ɲa Alla faren ŋa. Ke biren ŋa, ke na kali ni ya mu selle, sello 11 gengiya di. Bo yinte be ga kite a ra tafu 11 sahu ti ke ŋa. Na ke mo. I ga ra dabari, i diga saw, i sawran ŋa, gede ɲugo di, na gidi xoore wara kamma. Alla faren ŋa. Dalla wa teni moxo siri moxo siri. A xoto moxo siri moxo siri. Alla ga lahi, Alla faren sahen ŋa waxati be. A saxunte. A ɲa koyi honu hilli. Banen ti i ra koroto a. Banen ti kona koroto. A ti Yahudiya ɲa ni Lubaydi. Ma dire ɲaxaru. A ra koroto xa moxo. Banen ti a ra kedo, kedo, kedo ke a ɲa. A ra wara minna. Kawo ke gire hulane ri do. Giden saxunte ŋa kam. Ken noxu su, Alla faren ɲa xunu. Aliyu wa di, Zubairu wa di, a do hotunanu. A da kida, xa diga te gire hulaniya, a na jinta su. Gide mo saxawure, himbe wa wura xara. Wa laxami, diga gire ke jin dumbu koy hure. Koroten ko mo du sabra. Kira jen ko na gire mbuwa kamma. Himbe ga koni sesa kira ni kenya wono. Malin na tali. Mesellu 11 gengiya di. Awa sape ŋa yi Alla faren ni denya ni na a kutu 11. Kira ni. Sura ko hilli ayin 11. A xarante, aya baane ga na xare, kutu baane wo wasene ti duya, Alla faren wo ken batten saha ŋa li du. Aya baane ga na xare, kutu baane wo wasene ti duya, Alla faren wo ken saha batten ŋa li du. وكانت مدة سيره صلى الله عليه وسلم 40 يوما. A su ga ni wasene na ɲeme, Alla faren giri nan sigi koy ho ga ma ɲi. A ga ra himbe ɲa watendi, a ni 40, 40 kota. Naam. قال ابن حجر وهو المعتمد. Gida korotenni tonŋi, tonŋi. Batte ŋa yi, Alla ga nda sere be kine. Alla yani a go komen kitana. Alla ga na himbe kisini xa, ken xa no kisi. Ken nta koroten da, a nta koroten da na ta. Alla ga na komi be lawara. Aw ke diga. Ladan sabu wati. Ken bale korote kome, korote gume kome. Alla ga na komi be lawara. Sibira aw komu ɲana me jarat. Alla ga ndo kisi. Woti, ho ga ni ho ɲaŋi, ho ga ni ho bure, Alla ra faren jarabi ta suyi goya, ko sabura, a na ɲa butu murabi, a na ɲa ɲaxa hoy, Alla ko munda. Korote na nan kita, ken koye ti Alla nda munda de. Nda sere be koroto a ga ran kita, ken wore ti Alla xana hita. Alla xanantano himbi gan kora Alla faren. Konnun da koroto, wa korote ga ra kita. Alla ga ra lamuru waxati be na sahandi, a ra sahandi. Ladan sabu ɲeni, ladan ŋa te ɲugani, kiɲeni a ga ra Alla faren kita. Ken bali ko ga ni wateya, o ɲonkinu ŋa koronay, ɲonkinu ŋa bexu, Alla faren do annabi ɲumun kutun su, ken ti kitana. O da ko suranu hilli. O da ko doru. Suratul Qital. Aro Suratul Fatih. Kun suranu hilli, kun pilla ɲana kammu suranu timmandi. Sagumancande, sere be ga siga Alla faren kanne maxa Qur'an kamma, Alla fare, Alla nta kinnan. Wuriran suran xa di xa timmani ti hillo ya, kun pilli wa ko ni sere be ga siga Alla faren kanne maxa bitendi, Alla nta kinnan. Komi be ga Alla faren ŋa, konnu be ga ra mundu Qur'an kamma, i mi sagon kita. Minu ga ra mundu bitendi, i mi sagon kita. Bema, koroten ŋa ni tonŋu yi, ma Alla ga na kome kisindi. A ga ri faren kisindi, annabi ɲimen kisindi, i xanan kisindi, na sabu lo ayanu be di, suranu be di, na sikkanta di. Kun suranu do kun ayanu, kun ni bonen su saren ŋa, bone wo bone ga wo gilli taga honu ŋa, katta i men taga honu ŋa. Ku suranu hilli. I saharen ɲa ni, an ga nda i xarana, a wa an tangana, i nta an kitana. An ɲa halle nan kita xa, i ra wa an jara. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, an ke nanti. أعوذ. N ke wo tanga yi mundunu. برب الفلق. Ti Qur'an bogondaana Allah Ta'ala. من شر ما. A ni tanga ho su toran ŋa. خلق. Ay me gara ken taga. A taga ho su. ومن شر غاسق. A ni kisindi, aywa, bitanbinnen toran ŋa. إذا وقب. Bira ke be an da jonkoy. Walma xaso. Bira ke be an da hallakoy, ke zul bideni. Ke kuni bideni. Wo ga ni kutuwa mundangu ya, wo ni kura ti bide. Biten tuwaxu, a zulmani. Noron tani. Ke biren an ga da kiti biten toran ŋa. Tuwaxu be ga ni biten ŋa. Aro tuwaxu be go ɲaana biten di. Ke biren ŋa, ke biren biten kama ni koy, Allah. Biten kama ŋa ndan kisindi biten toran ŋa bane. Kindi biten ŋe ni biten. An kisindi ke su tora. Kini munasaba. Bismillah. ومن شر النفاثات. Allah ŋa yaga an ni kisindi tuhandaana yaxarun toran ŋa. في العقد. I ga tuhandini takundi. ومن شر حاسد. Mani yugo ke a di yire ɲaxarun ɲa na dabari dobe. Ya koroten xa tuhande mu ɲaana di, ko di tappen Allah faren ŋa, ewa, a korote ke tappen ŋa di, na kutun tammi do bane ray. Wa ke sawa ti tuhande tappen di, yaxare wa ɲaana sawa, yugo wa ɲaana sawa. Basa ke yugo, e zama xasoro yugo wa konni, a di yire ɲaxarun ɲa na dabari dobe. Bismillah. ومن شر حاسد. An ni kisindi, aywa, hasidin toran ŋa. إذا حسد. Bira ke be an da hasida hunda ba. Korote, i yaxaru, a ra yaxarun buran kona kahay. Parce que tuhande tappen di, yaxarun ŋa su moxo siri, moxo siri, moxo siri, moxo siri. I wa dambini, tarixun di kata waxati lafi. Parce que ti Firawuna tumi halle jindi. Aywa, an ne gamdi, aywa, i yaxaru, jabbaru ku yaxaru, an ne gamdi, i do saferu yaxaru ku i yaxi, yaxi meya, i do kubutin ko. Yo, ke biren ŋa, i da ku do ku ɲa bati. Parce que Misiranka yaxaru, i ko ken ko moxo siri, moxo siri, moxo siri. Yaxaru ni ya yaxaru moxo siri, moxo siri. O ti yaxarun da moxo nda mu kutu do ku ɲa bati, gilli ken paxati. Keni xisa gumun digamu. Ala kulli hal, kome o kome, a Allah hin konne nga lo, ken kome, a to a wo bitin ken gabe ni. Kome o kome, Allah hin konne nga lo ama. Ba tren kan do tawal. Ke bira hindi ga ni bitin to awma, Iblisan to awma, ke bira kenyo ɲaana an bangenga, ko ɲaana an sago. Nga tuhande tapendi. Aywa, tuhande hirigundi, tuhande hatendi. Awa, silamaxu ɲimedi a digamu ŋunu. A do masande, nan kitten katindi honga, nan seheda mbate kinni masande ŋa, a xa na diga min. Honu a kabanten ni baka, korosendanu ku, i kabanten na honga di, honu da diganten ni. Kumbenu ga da diganten ni, kinya sahanda. Baka ko ni jemo, Aisha wa ko radiyallahu anhu. Allah ba sallama, a ni su hande ɲana. A da ko xari. Aywa, a ni su hande ɲana. Aisha yimmi su hande ɲana. A ni masande ɲana. Ali wa ko karamallahu wajhahu, a ti i ke watu tayi wi. Allah faren li kamma. A ti i hirijun no wandi. Al, a rani, a ga worni a rani ga Ali yo kamananti, Allahumma, nke ga ndani saten ga ɲime. Ke biren ŋa Allah yandi sabanani kadi. An da ni saten ma ɲime. Ke biren ŋa jarani Allah yandi. A ga worno a rani yo kamana ke koni. An da ni balawun ni xa Allah, ŋa ɲa ga na ni ɲa sawrane. Allah faren ti Aliyu, an ti mani? Aywa, n ga ra himbe ko nda kara. A ti ken noxo su, Allah faren di ma ta di kitenga. A ti ma santen di, Allah a jara. A ti a ga ri ma ta nanti Allah a sahandi. A ti ken ŋa te bane ma sage katinga xara abada. Ke be ŋa mahallu, ewa, Aisha ti Allah faren ni suhandi. A ti ni me xani suhandi ni ma sandi. Ali ya xati Allah faren ni me di ke ma sa. Allahumma. Wa ke be ŋa ma sande ŋa na ya Allah to ŋa ma ŋa ti aya ŋa wontai. An da ɲa ti laxan illay wontai. Aw Allah faren ma sandi digamu ni me di. Allah a jara, jarandanan sa magandanke, o wo sahana ti, o wo laxaɲinga. Kingo Allah faren ma sandi digamu ɲime. Ibrahim ma sande, hirju konne. An ta kempene ma an ga da Qur'ana ya koni, wal ma an ga da aw Allah faren xalle ɲa koni. Ho wari digan siriya. Ken ti batu. Konta Allah xallen baka de, konta faren xallen baka. Aslama wa ma lakin xasere tanna ma ho koni manga ni himbe mo Allah farenga ma sanni wal ma hirjindi. Anna ma ho koni ma himbe gani Qur'ana ayanga la, la kama so. Allah faren ni sallallahu alaihi wasallam. Ani sahabanun tirni himbe wa koni mo. Kona hirju. Anna hirjun ko. Waxatuni koy me worni toti Allah faren go hirju go. O wi koni, o gandi ko. Himbe ga ne kahira wuya, makkayndiya, madigambureya, o di fona ken to. Himbe ga tu kenga anda ko. Kebe, hinga mane malla kan jare. Kebe nga sema ti du toro sama la kan jare. Bire no wa ko ni ti du. O ho ga ti digambure, o ho ga ti kahira wuya, o ho ga ti kayde, kontay. Wala kenya kanne o kanne ya. Ken digambure mbali, ken kayde mbali, ken kahira mbali, aram kanne mbane. Allah kanne su, bana kanne su ta. An wo hirji wo hirji. Illa kafe gan tadi, digambure tadi, basinta. Islamin ko hande, basinta. Na masa, basinta. Agara hana be ko a sokendi ma tilla karina hasidin koni. Kenne hasidin bonoyi a tagara karantin. Hasida woni kuteya aka bagiyandi. Kiɲe samuna gara ken duran koni. Hasida wo kutey be gani aka bagiyandi. Hasida wo pay dura ko pay. Allah kuteti i hilli holay kamundi, a kuteti i ya hilli hole muɲendi. Iblis alayhi lanatullah, ar Adama hasida wa, ni du xoro ni dinantay. Adama remme muɲendi, ari kapalle man hasida wa, ni du xoro ni dinantay. Ni dundura gondo hasida wo. I hilli yan bonta junubu siya. Kutay su mada habani kumpilliyay. I hilli do kome sudi, an ta ɲana xeeri abada, xeeri nta wallanda abada. I bane wo serebedi, a ra ŋa saboneya. Ke ya sabu na a ga ra duranko. May digan baane ke bonen so ken. Ma tila xarna ken duranko. Alla n kisindi hasidaxu, hasidi ŋa na hasidaxu ndabari. A, ke ŋa ko ni hasidi, aro hasidaxu. Bonen campagne. Komen ni do xoto. An na bugu du. An na bugu du. Hasidaxu, golli bure. Golli bure. Alla n duwanu hasidin ma an kutono, a do hasidaxu. Di n ke ti n pasidin da, an be ga wuri, an ga n pasidaxu. Hasidi, an ga ra jukku ŋorondi himbe kama an ta tuwa. An ga nta tu, an da jukku ŋorondi Alla kami golli. لأنك لم Basa aw komi, an ke misali mo komi, Alla ga ra himbe ɲangi da, amma du ti ke ɲi. وكان جزاؤك Ke ɲa sabuni, Alla ga ra an kin tuga no kusa ga ri nge xere xere da dai. وسد عليك طريق الطلب. A ra nge xalle ke me mundu nde la xen su te kan kani. Yani, an ga na hadamare men ŋari, mago mogo a ga landa, a me mundu. An ga nta mogo do, a mundu Alla maxa, an ga ta ke da yindi. Hulani xalle ke me ɲi da Alla. Hulani xalle ke me ɲa hulani da Alla. Ken bide basi. Ken xanu tenni. Xa na mundu a xalle ke bono. An bono suyi, ma an bonayi kati nge ya ma kata hulaniya. Yo ke ŋa ɲa bakar langa de, ke ɲa sabuni Alla ra mundu nge moxon sura ken ta kan kan. Debra inda an pasida wo ba, an nan kona maniya. Sugana nda ken ga ko, inda an pasida wo, an nan sabari. An na to an ŋa na sabari de, ke ɲa na hasidi ke yimme kan. Maxa sehe, maxa doxo, maxa digana sage. A ɲa xori ko ga ma ke ɲa na yimme kan. Ti basa yimme, a ga ma suwa kita, awa na bi, a yimme yi du yigan. An ga ne hamana wo kumini na xori na ɲa keme hulle ŋa a ɲeme. Dole inda an pasida wo, an ŋo sabar. Ke ɲa na a kamanin kan. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. Rasulullah, yan ken nanti. أعوذ. Nge wo tangayi mundunu. برب الناس. Di seru xorondana Allah Taala yi. ملك الناس. Ŋo tangayi mundunu ti seru marandana Allah Taala yi. إله الناس. A do serun kama Allah. A kamanu billi hedi, ala kisna ma hukuni. Kamanu ni bani ay. Aya ni xorondana na. Aw lemnu xorondi. An ga na xorondi ni haka yuwe, an ga tungana marandana tanga. An go ya mara wonde, an go daga daga. Malikin nas. Allah na marandana ga de. An tagan tore mo Allah ma. Kebire an ga na ya terenga wati bi hakaron sage. Kebire nga ma tuma bakare na xora hon. An kama ya Allah ya, anda tan na himbe dabara, tan na himbe to. Allah subhanahu wa ta'ala, kama bari ani, kama an kudun gabenni. واحد متعدد بصفاته. Yani Rabbunga, yani Malikunga, yani Ilahu. Bismillah. من شر الوسواس. Ke birenga, ke kamambale. Wo tangay mundu, anin tanga, wece wece ndana nga toranga, ken ko shaytani. الخناس. Ake, na gamni, aw muku, aw ron, aw baka, luwanan baka na ɲin, anda bugan sondomenni, an ga na Allah hinko, aw ron, an ga na mungu Allah yi, aw baka. الذي. A ke ɲani, awa yemmenga, يوسوس. Awa wece wece ni ɲana, في صدور الناس. Awa adamare mu, i sondomenni, i digimenni, inda mungu Allah hinkonde nga bane, awa. Inda timme bane, awa diga. من الجنة. Awa wece wece ni gilli jinnanunga. والناس. A do sirunga. Iblisa, tanga mundu hoyi. Hobure su gilla yayi. Allah lo xaram ni mo yayi. I ke na hoburen taga, na sabu wure, ŋoti na giri Iblisa yi. Na kome. An du xoto, an na lato nda do. Ti tangay mundu honu ŋa, ti Alla hin bonne. An da hadar himbe ken sire de. An da hadar himbe ken sire de, ken ta sorono de. A hoburen ga baŋe na ken ŋa. A ga hadara ŋa, a sire de. To Alla hin konne, ken na xata honu, Alla hin konne, an ne moxo siri, moxo siri, moxo siri. Kira Iblisa sirne, ke langin kara ni minne. A ti ke ka Alla hin koni mbali sondome. A ro noxu benu Alla ga nta hin konni no. A ti ke ne di kara. Ke be an du xoto. An sondomen na maxa ɲa Iblisa kara. Ko be ga ra Alla hin koni bane, a wo latuna. Ko be ga mungu Alla yi bane, a wo tintuna. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله. Be wodi goy tangay mundu suran pilli. Da senya kala toyi. Allah sallam ara ko sahaban da. Nan ta ganda salli su ana ku suran hilli xara. Yo kome tangana an bonenga. Bismillah. Bismillah. O jokke ti Allah. Ko barkandenga. الرحمن. Ke ngani duna nema logonten kamanga. الرحيم. Ngani duna lagara nema karefunten kamanga. الحمد. Tigandengo. لله. Allahu Taala dangani. رب العالمين. Daga hon so ko man ke xoron dana ɲan hine manga. الرحمن. Ayani duna nema logonten kamanga. الرحيم. Lagara nema karefunten kamanga. مالك يوم الدين. Ayani barajinden kotan tunkanga. إياك. Anke Allah bane yani. نعبد. O ga an batunu kamane ya. وإياك. Anke Allah bane yani. نستعين. O ga an demay mundunu. اهدنا. Allah. O wa ɲaga an no kanda. الصراط. Killenga. المستقيم. Mudo killen potlemundenye. صراط الذين. Killen potlemunde. Kontini xalle. Be su ɲaxalinte mo se xalle. A ti ŋodo yemmun kille ɲe. أنعمت. Anke Allah ga nemandi kun maxandini. غير المغضوب عليهم. Annabi ɲummu kille, ke farun kille, Allah kuma sun kille. Nta do kutu yemma yemmun killenga. ولا الضالين. Kunni koy Yahudiyanu. Taro sallonga killenga, kunni koy Nasara. Amin. Allah banda duwawu jaabi. Silami, an salle su, an wo ke xara. An wo kerin Allah da, na tiga, na kufa, nanti ho suna ya hoy lagara. Kebiren an na bane a batu, an na demay mundu na bane a maxa. Wo sa so an wo kerin dige ko tar. Salli su an ga koni tamanne. Da silami a ɲiŋa nan du hay. Yalla mugu halle sallen di. إياك نعبد وإياك نستعين. An ga ti assalamu alaikum, an bugandi ga. An bara golle be. Allah ga tan na ɲa moxo be. An ga ɲa kunu ŋa ba. A ga tan na ma himme ɲa golle ke di. An ga soxono ba. إياك نعبد وإياك نستعين. Aman. A dun dinga wonen de. An sikke su nan jongo Allah sallen noxondi. An ɲi me a konna Allah kendi tanga ɲa. An ga na tila sallen ŋa, i na ma mugu digaame ke. An ken tila sallen ŋa sisa. An ga tango Allah be, an ga sagondi, an ga kunu kan kagondi. A tan na himbe toxono an toxona ke ɲa. A tan na himbe ɲa, an ta kamana ke ɲa. Himbe de, إياك نعبد وإياك نستعين. An na tila xari na ɲaga, an duna, an na ɲaga, Allah xara. Na kome, an na simbe kinga de. Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ho ho toxo, Qur'an ke di, a ga ma bangando da. Ko sirenga, ko na dara. Kono se ko ɲa di. Amma ho toxo Qur'an ke di ho bure, ma ga ra bangando da ho bure nga, ko la to. A Qur'an di na wutu gilli kammun di na li o hawa Adama na li. Amma ho ho toxo, amma Qur'an do da. Na duna yimme ɲima, xaburu noxo, laxara kota, jahannaba noxo, himbe ga wadi, go himbe konni. Arjanna noxo, himbe ga wadi, himbe go himbe konni. Ko go seren ke na jahannaba, jahannaba yimme noxo, to wulla ken kate. Ko wulla to kenga. Himbe go seren lo ɲa arjanna di, arjanna dun ko wulla ken kate arjanna di. Ken, wona ken me ɲa. Kon to ngonta Allah yi digame. ومن أصدق من الله حديثا. Sere ga ma sago Allah xallenga an saxa mayi. Ibe Qur'an wajunde ɲeme, wajunde sunta Qur'an halle. Ko hon sanu himbe go Qur'an halle. Ara su ko, na su walangala, na su bangani. O ko adamaren yan kontono. A konni na sorondi ken, Allah na su ko na sorondi, na su walangala. O ya na duri sana, o ya na ferekene. Bal ken da Allah yi. Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an ni Allah bari ma sun kitabe ni. An ta haragini, an ta kuppene, an ta kafu. Ara gollini no konsu. Jamanin suri, deben suri, wakatin su. Nanti ko dalla ke da, kona ke sogono, ay. Ke waxati xaso, aro ke waxati nta gemme, aro ke debe nta gemme, aro ku moxo nta gemme, ken tan. Aro gollin noxu su, aro yona noxu su. Am na gunne sono. No kanda. Na no la wara kay gunne. An no sindi yimbe. Allah ga ndo mi ko sire. Mo ya faran kan na sire. Mo ya kan na sire. Mo ya me da wa sire. No kisindi o yimme toranga. Iblisa toranga. Tago gun toranga. To na ante kinoy. Na mo seyo dangani. Allah gara khairi. Ninga ndo samba khairi. Wudo sa no diya. Nori warjaga. No sile koy mesre. O ɲaxal jegen. Xawa garen kinoy, na wasen kinoy, na yurben kinoy. Na xeero jamanen di, na murera di, ni famera di, ni faren parma.